Navenda Weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 siba we bi hêvî be. Sibeheke nû, cejneke nû, sibeha we bi xêr be, cejna we bi xêr be. Spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengereng û bi awayekî zîndî ta saet 11. Ez ê bore bim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Siba te bi xêr be Kaçya, siba te bi xêr be Hesan. Siba te bi xêr be Sîwan, siba te bi xêr be Hesan, siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin, yê çalak, yê ku zû ji xew ra bûnin û bi taybet jin, em ji wir dibêjin cejna we pîroz be îro heştê Adarê cejna jinê ya cîhanî ye. Sed carî pîroz be, bi xêr û selamet Adara me bi kêf û xweşî derbas bibe û bi taybet îro roj di îzgeha Hêvî FM de cejna her kesê jin anakî ku dengê me digihêjê, em jê re dibêjin cejna te pîroz be. Jinê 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 wey jinê tu taca serê min ê Jinê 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 wey jinê tu taca serê min ê Çendî dibêjim hêjayî tu gulê û sebra dilayî li pêşt min wek çiyayî Çendî dibêjim hêjayî tu gulê û sebra dilayî li pêşt min wek çiyayî û te hêjayî malê dinê. Kurdino me hêvî heye rêka cengê fare ye Kurdino me hêvî heye rêka cengê fare ye Ciyê jinê te heye jin jî ne kêmî we ye Bextê we guh bidinê Ciyê jinê te heye jin jî ne kêmî we ye Bextê we guh bidinê û hêjaye malê dinê. Xelk te biçûne ezmane jin jî her tevlî wan e. Xelk te biçûne ezmane jin jî her tevlî wan e. Jin jî weke mêran e ême bê xwendin mane mal dimînin bi tenê. Jin jî weke mêran e ême bê xwendin mane mal dimînin bi tenê. Bextê we guh bidinê. Li cîhanê û seranser. Jin dixwîne û diçe şer li cîhanê û seranser. Jin dixwîne û diçe şer. Jina Kurdî tev gewher, welatparêz xebatker, dûr nekin ji xwendinê. Jina Kurdî tev gewher, welatparêz xebatker, dûr nekin ji xwendinê. Ew hêjaye malê dinê. Jinê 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 wey jinê, tu taca serê min ê. Jinê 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 wey jinê, tu taca serê min ê. Çendî dibêjim hêjayî tu gulê û sebra dilayî li pêş tu mêr wek çiyayî. Çendî dibêjim hêjayî tu gulê û sebra dilayî li pêş tu mêr wek çiyayî. Tu hêjayî malê dinê jinê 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 wey jinê tu taca serê min ê. Jinê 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 wey jinê. Cejna hemû jinê ku li me guhdar dikan em ji wan dibêjin cejna we pîroz be. Belê cejna we pîroz be belê guhdarê me dubare dema we xweş be hemû demê we bi kêf û xweşî û şahî bin. Weke her dem goşeya me yekemîn di spêdeya Hêvî FM de rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Belê îro li bajarê Qamişlo rok û pileya bilind ji germbûnê 19 yê ya nizm 6 e, xurtbûna ba 10 kîlometr di saetê de. Her wiha li Amûdê jî îro rok û pileya bilind ji germbûnê 19 yê ya nizm 5 e, Xurtbûna ba 6 kîlometr di saetê de. Her wiha li Dêrikê jî îro rok û pileya bilind ji germbûnê 20 e ya nizm 5 e, xurtbûna ba 5 kîlometr di saetê de. Li Dirbêsiyê jî rok û pileya bilind ji germbûnê 18 ye ya nizm 7 e, xurtbûna ba 6 kîlometr di saetê de. Û dawî de em ê herin Tirpespiyê jî îro rok û pileya bilind ji germbûnê îro 19 ye ya nizm 6 e, Xurtbûna ba 5 kîlometr di saetê de. Nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar, firotin 539, kirîn 537. Dubare dolar, firotin 539, kirîn 537. Euro, firotin 569, kirîn 565. Dubare Euro, firotin 569, kirîn 565. Lîra Tirkî, firotin 146, kirîn 144. Dubare lîra Tirkî, firotin 146, kirîn 144. Nirxên zêr, eyar 21, firotin 18 û 700, kirîn 18 û 500. Eyar 18, firotin 15 û 700, kirîn 15 û 600. Belê guhdarê me goşeya me rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. Belê em dubare dikin cejna hemû jinên Kurd li seraserî cîhanê pîroz dikin. Em ji war dibêjin bi hêviya cejneke aram û aştî bin. Belê guhdarê me weke herdem mijareke taybet heye bi spêdeya Hêvî FM. Ji xwe nixasim îro rojeke taybetî ye jî, taybetmendiyek wê heye û gelekî xweş e jî di buhara rengîn de rojeke cejna jinê ye. Em dubare dikin cejna we pîroz dikin ji bo em bi berfirehtir biaxivin û ji bo ku em mafê vê rojê bidênê dê îro me mêvanek li stûdyoyê bi xwe re amade kiriye. Belê mêvanê me ew e mamoste nivîskar Hisên Ehmed. Tu bi xêr hatî û siba te bi xêr be mamoste. Gelekî spas. Belê mamoste em dixwazin îro ser roja cîhanî ya jinê ya jinan yan jî ya jinê yê li seranserê cîhanê îro ahingê li dar kevin ji bi taybet ji bo jinê ye. Gelo çi wateya roja cîhanî ji bo jinê ye? Gelekî spas cejna we jî pîroz be di vê rojê de. Bêguman ez pîrozbahiyê li jina cîhanê dikim li taybet jî jina Kurd ya ku bi zilam re berdewam kirî dîroka Kurda û pê re zehmetî jî kişandiye. Di heme aliyê de, di aliyê aborî de, di aliyê îctîmaî de, di heme wara de ku bi zilamê Kurd de jiyana xwe berdewam kiriye, bi wan kesên xebatê dikin di heme warî de û bi taybet ew keçên îro berxwedana xwe dikin di nav hemû hêzên leşkerî de ji bo mafên xwe, mafên jiyana xwe, mafên netewî bi heme aliya de. Bi rastî ev roj rojek jinê ye a cîhanî ye. Ew roj a ku mafê xwe send a ku dawa mafê xwe kir mafên îqtîsadî, mafên aborî a ku ji bona karê xwe saetê kar kêm bike. Ew roj rojeke Pîroz wek dibêjinê re a ku tebîr kir li ser mafê xwe di sala 1856 a de ew xwe pêşindana ku daw kir ki saetên şixul kêm bikin. Ev li welatê Amerîka bû. Belê rast e. Belê. Ev biryar jî ji xwe piştre bi di sala 1980 de ji xwe ev bû biryarek li cem Amerîkana ku bû roja jinê ya cîhanî ew wê roja wek dibê Yewm el Alemî lil Mer'a bê hat sendin û ji xwe ev biryar terh bû jî li ser Umam Mutehîde di sala 1977 bû biryar û hat sendin gi roja heştê Azarê bibe cejna jinê di alemê tevdî de. Belê girîngiya vê rojê ji jina re mamoste Hisên çi heye? Bi rastî gelek wateya wê heye yanî jinê bi xwe tim behsa mafê wê dibe behsa jiyana wê dibe ji aliyekî dide bes dema ku ew dadikeve kolana de dema ku mafê xwe dixwaze dema dixwaze wek dibê tebîr bike li ser jiyana xwe, ew bi xwe guhertinek seranser di cîhanê de çêkir. Loma jî Umma Mutehîda jî kir rojek cîhanî ji bo jinê, guhertinek di warê îqtîsadî de, di warê aborî de, di warê îctîmaî de, di warê hunerî de, di heme aliya de bersiva xwe da. Di kolana de bersiva xwe da ku hebûna wê û hazirbûna wê bi zilam re di berdewamkirina vê jiyanê de xwe kêm nedît, xwe dît ku kare bersivê bide. Ew bi xwe derket kolana bê ku hinek ji bedêla wê biştexilin ya biaxivin ya mafê wê bixwazin. Belê gelo di devera me digim ser Rojavayê Kurdistanê biaxivin û em wek Kurda bi awayekî giştî gim biaxivin. Gelo em mafê vê rojê didênê? Bêguman ev bi xwe pirsek e, pirsek mezin e yanî li ser mafê wê, li ser jiyana wê. Li Rojavayê Kurdistanê bi xwe jî jin bi xwe di astangiyekê di wek zilam rewşa am, rewşa siyasî derbas dibe. Bêtir jî ji xwe bandora xwe li jinê dike ji zilama bêtir ji ber estê, hestê wê yî nazik, ji ber psîkolojiya wê a ku Cidayî got ji zilam bêtir jî bandora xwe li ser dikit vê rewşa aborî a ku em tê derbas dibin û bi rewşa polîtîkî jî bi şeklekî am ku a ku hemû miletê Rojava tê derbas dibe bêguman bandora xwe bêtir li wê dike. Tevûlo jî heger em vegerin dîrokê di hemû qonaxê dîroka Kurda de jinê li kêleka zilam sekinî û bersiva xwe dayî û karê xwe kirî û hudûra xwe di wek dibê di meşhed de bi quwet û bi hêzek xurt dayî xuyakirin. Ti carî jina Kurd. Li paş nemayê di hemû warî de, di mala xwe de, di avakirina zaroka de, bi hundirê mala xwe de, di jiyana xwe de jinê bersiva xwe û karê xwe kiriye û ji dûv zilam nemaye heta ku wek dibêje. Lê rewşa wê li Rojava bêtir bandora xwe jî li ser wê dike ji ber ew malê ava dike, ew zaroka xwe dike bêtir ew jiyana wê, huzûra wê di hundirê malê de, di malbatê de dewrekî pir muhim heye ji ber unsurekî pir muhim heye di hemû aliyê jiyana xwe de. Belê, wek ku ahengê ku li dar dikevin, kim bên ser bajarê Qamişlo biaxivin, îro sê çar aheng ê li dar kevin li hemû deverê Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Lê gelo ev ahenga ku li dar bikeve, ew bi tenê mafê jinê kare bînî yan na? Ev çalakiyê ku çê dibin di heştê Azarê de bê guman bandora xwe dike, em bê na dike. Di aliyê we'yê de, di aliyê seqafetê, di çandê de dike, ji jinê re dike. Di aliyê di aliyê merîfetê dike, di aliyê nama ke ji hemû jina re ev bandora xwe dike. Yanî em bêjin nake na dike, ev çalakiyê îro dibin. Berî 20 sala şiklek bi rengek bû ana rengekî din e. Ana bêtir firetir bûye, bêtir Têkiliyê teknolojî û têkiliyê îlamî baş xurt bûne lê jin jî pê şiyar dibe, jin jî berê şiyar e lê pê yanî pê fêde dibe lê mesela mafê jinê û ew rengekî din e ew wek me berê jî di vê radyoyê digot bi destûra vi girêdayî bi qewanînê wê wê welatî vi girêdayî ew qewanîna re jî tên danîn di riya perlemana de di riya Hikûmeta re di riya întîxabata re lê we'yek çêbûye bi şiklekî am em bêjin na we'yek bi şiklekî am çêbûye jinê mafê xwe nas kiriye û hudûra xwe di mujtema de nas kiriye û dewra xwe jî nas kiriye. Teban dewra wê ne kêm e, mutleqen ne kêm e. Belkî ê ku ew ew rejîmên mezinî ê ku dixwazin desthilatdariyê li vê mentiqê bikin û li hemû manatiqê ku jinê bêtir bandora xwe di hundirê wê dibîne Ji ber ku ew bêtir hesasiyet û bêtir huzûra wê bêtir jî wek dibê tesîr dibe di bindestiya ku a ku miletê Kurd tev di tê derbas dibe. Belê mamoste Hisên di rojekê wek îro roja heştê Adarê roja jinê ya cîhanî em çi dikarin ji jina re pêşkêş bikin? Bi rastî wek te jî bi xwe axaft li ser vê meselê çalakiyê pir ew bi xwe dewra xwe bilîze bi tena xwe bi karê xwe bike em derfetê ne em Mujtema derfetê bide ku karê xwe bike û ew jî berxwedana xwe bike, ew jî dawa wek dibêje karê xwe bike û te'bîr bike li ser tiştê ku pê muqtena meknûnatê xwe û jiyana xwe. Yanî bera zilam ne bi wesî li ser jinê, jin bi xwe kiyanek e, jin bi xwe melak e. Ji xwe eyda wek dibêjin gotinek hî dibê eyd ji melaîket dertine ew bi xwe melaîket e. Lê ew bi xwe jî divê derfet bê danîn jê re ku ew karê xwe bike û ew huzûra xwe bike. Lê tiştekî min dixwest ez bêjim mesela yanî hinek gelek mijar li ser jinê hene û gelek axaftin hene. Bêguman tim xwe nih dike jin ji ber me berê ji ber kî nivîsandiye jin wek rengekî ji kîmya e tim xwe diguhere tim xwe rengê xwe her dem derbas bi dîrok derbas dibe rengekî di derdikeve ew rengê wan tim teban îcabî ye. Jin nizanim ji bilî meselê qanûnî ve ji meselê polîtîkî ve û ji meselê destûrî ve jin unsurekî pir mudhişê xerîb e di vê jiyanê de di vê heyatê de. Ev ji destpêka dîrokê de tim behsa mafê dibe, tim axaftin li ser çêdibe û hîna jî xwe neh dike. Hîna jî gelek esrarê jinê hene, gelek esrarê wê hene. Belkî ev esrarana jî tim cê axaftinê ye, tim cê keşifandinê ye ji qibelê aliyê dide. Jin bi xwe sirreke di vê jiyanê de, ji xwe jiyan lew loma gotine jin jiyan e, ji ber sirrekî wek dibê berdewamkirina jiyanê ji xwe pê re ye, ji xwe ew bi xwe tune bi ji xwe jiyan bi derkê re jî tune. Loma tim behsa wê dibe, tim behsa mafê wê dibe, tim behsa jiyana wê dibe. Ew bi xwe unsurekî pir muhim e, kîmyayî ye, tim xwe nih dike, tim xwe diguhere, tim tişkî nih dide jiyanê ji xwe jiyan bi wê berdewam dibe. Belê Mamoste Hisên lê seranserî cîhanê ku binerin bi taybet Welatê Yekbûyî li Umam el-Muttehîde timî hewl dide ku tiştna fi'lî û emelî ji jinar pêşkêş bikin ji wek vê rojê ji sala 1996 a ta roja îro her sal mijarekê nû guftûgo dike wek maseya guftûgoyê ji bo aşitiyê ji jina re wek wextê ku mafê jina pêşkêş kir di îtîfaqiyatê Sîdaw de dema ku derdixe Di vir de timî hewl. Hewl dide ku tişkî emelî bike ji jina re. Gelo em wek Kurdan me tiştek wilo kiriye ji jinê xwe re yan na? Bi rastî em yanî em ke milet rewşa me cidayî ji biryarê ku Umma Mutehîda derdixîn yanî. Umma Mutehîda berpirsyar e di hemû welatê alemê de, hemû welat hundirê wê de ne û biryarê wê seranserî cîhanê pêk tên û bandora xwe jî dikin. Em miletekî muxtelif in, em miletekî heta ana biryara me siyasî tune ye. Yanî a ku em wek welat, wek dewletek, wek wilo tune. Ji ber wilo jî tim di tiştê di destê me de gê em karin bikin, yanî wek miletê Kurd kare tim di warê çalakiya de, di warê çandî de, di warê fêmkirina jiyana wê dewrekê bidênê, di warê siyasî de, di warê rêxistina de. Yanî ez ê min got jî berî demekê yanî heta ana rêxistinê Kurdî rêxistinê jina cida kirine ji nava xwe. Dema ku ku program yekê û dema ku rêxrawî yekê lê ew bi xwe rêxistina wan cida kirine ji hundirê a zilama. Madem me gerek vêya nekin ji ber ku jin bi xwe jî baweriya wê bi vê programê tê û bi vê rêxistina han tê wek zilam gerek di hundirê di hundirê xelekên zilama di kar bike wê cida nekin ji ber hebûna jinê bi hebûna zilam re ev bi xwe jî problemeke li cem mesela me a kurdî vê de. Belê wek ku em zanin jin her roj dikeve hemû warê jiyanê de ku kar dike û pêş dikeve û hewl dide ku timî civaka xwe pêş bixe. Lê çima ta roja îro nerînekê hebkî kêm li van jinan tê nerîn? Gelo bi rastî jin nikare ku wekheviyê têxe navbera mala xwe û karê xwe ji derve diyan na? Na, ev rewş bêguman rewşek siyasî yanî ev kesên dixwazin Kurd li paş kevin bêtir jî bandora xwe li ser jinê dike. Ji ber dema ku jin li paş keve mujtema tev dî li paş dikeve. Ew kesê ku dixwazin Kurd îro bi ser nekevin yan jî bersiva xwe nedin yan kiyanekî wan çênebe yan rewşa wan neçêtir yanî ew bi xwe ev hêzên xurt in Rojhilata Navîn bin jî yan jî ji ser mistewa mesalihê dwelî bin dema ku dixwazin Kurd bêtir ev rewş bandora xwe dike. Mafê wê bi rastî jî Yanî ev mesela maf jî hinekî gelek axaftin bi xwe jî di giring e ku yek li ser biaxive. Ka gelo yanî mafê jinê çi ye heta ana di hemû hedarata de, di hemû mileta de, dîrokê de, bi hezarê sala de gelekî ev mesele ser hatiye axaftin di ser di mezahiba de, di di edyana de her yekî bi rengekî lê neriye, her yekî bi şiklekî lê nerî li mafê neriye. Heta ana bi rastî jî Ev pirs bi xwe wek kesekî yanî di ragihandina kurdî de kar dike, min gelek derba ev pirs kiriye, yanî mafê jinê bi xwe çi ye? Heger ev bê bê hedidandin, bê naskirin, bê fêmkirin, di baweriya min de jî. Belê mamoste ez te qut nakim lê gelo ta roja îro çima nehatî nasîn ku mafê jinê çi ye? Jin nikare bi awayekî xweşik, zelal pêşkêşî kesê dora xwe bike bê mafê wê çi ye? Yan jî mêr yan ku bêjin civak çavê xwe digire ji mafê wê na û hewl nade ku nas bike? Yanî ê me nerîna min di yanî tiştên hene nexuyanine di yanî di jiyana jinê de li pêşiya zilam. Ji loma tim zilam jî mutemesik bê ew jî mutemesik bi zilam. Yanî ne ne giş biryar in û ne giş rewşek sazî wilo di welatekî de tiştekî sirrî jî heye li cem jinê yanî tiştekî nexuyayî tiştekî Girêdayî bi berdewamkirina jiyanê vê loma jî tim pirsa wê tê kirin yanî di gelek hedarata di jî behsa jinê bû ne ew yanî digotin ne ew mafê heta dawî ye yanî li cem hindiya li cem sîn li cem îxrîqiya li cem li cem feraîna li cem zeredeştiya bi xwe li cem hemû mileta û hemû şiûba û ev kesên ê di dîrokê derbas bûne ê ku bûn xwedî împeratorî û bûn xwedî welatin gelekî mezin Heta ana di wan de jî ew mafê ta talî a ku em dibê ev ev a ev mafê wênî ê resenê ê dawî ev me yanî bi rastî ti kitêbekî wilo li ser nehatiye axaftin tim heta ragha yanî hinekî mistewakê daninê jê pêv tim jî dawa heqê xwe kiriye. Ev mesele. Bi rastî ne ez karim çareserê kirê jê bikim, ne ez karim bersiva wê heta dawî bidêmê. Ev di kitêba de, di pirtûkê tarîxî de, di dîrokê de hatî nivîsandin. Yanî ew mafê heta dawî jinê giyayî mafê xwe ew nehatî fêmkirin. Mafê jinê çi ye? Gelek rêxistinên jinê hene, yekîtiya jinên Kurd hene. Bera li ser van mesela bisekine û û bihedidîne bê mafê wê çi ye. Yanî Bi rastî heta berî demekê jî min got di welatên herî pêşketî, di welatê herî demokratî, di welatê herî ku ku giyan astek demokratî bilind jî hîna jî jin li wan dera dawa mafê xwe dike dibêje ez mafê xwe dixwazim. Piştî ku dikeve perleman de, piştî dikeve hikûmetê dibe berpirsyara wê dewletê, dibe di heme aliyên jiyana wê dewletê di xebatê dike, di warê îqtîsadî, di warê îctîmaî de, di warê perleman de, di siyasetê de, Partiya hemû derê dikar dike, tevî wilo jî weqas rêxistinên jina li wan welata û derfet heye û hîna jî dibêje li gora dibêje mafê me ew maf. Dema ku gidawa wek heviyê bike bi mêran re û pêr kar bike bê ku cudabûn têkeve navbera wa de, di vir de ev ne mafik zelal e ku daw dike. Heger em bêjin, heger em vê yanî li ser vê vê astê em em guftûgo bikin, Ana rewş çêtir bi gelekî ji berî 20 sala. Belê. Aneka çêtir e. Danûsendin, jin bersiva xwe dide di televîzyonata, di radyo, di karê xwe dike, di hundirê rêxistina, di çalakiya de bûye berpirsyarê yekîtiyên jina, bûye di di rêxistina di kar dike, di televîzyonata, di radyo, di hemû warî di kar dike. Bê. Lê ev ev mijara wê a mafê wê heta dawî nû bê yek di do sê bê xuyakirin ev ê mafê min û ez li ser disekinim. Ev nizanim ez dibêjim bi psîkolojiya wê vê, bi jiyana wê vê, bi bi hebûna wê, bi xisûsiya wê di vê heyatê de, di vê jiyanê de ew taybetmendiyekê didê tim berdewamê di di guhertina jiyanê de. Tim jî maf jê lazim in, tim jî hiqûq jê lazim in. Belê mamoste, ew wek heviya ku jin de'w dike ku li kêleka mêr bisekine di kar bike. Her wiha ku tundî li dijî wêna neyê bi kar anîn ku em anakê dibihîzin ku gelek tundî li jinan dibe bêrî ku em dibêjin ku em pêş ketine, ramanê me pêş ketiye, jiyana me pêş ketiye lê ta roja îro tundî li dijî wê jinê tê bi kar anîn. Mafê wê dewa ku dewa maf dike ku di hundirê biryarê siyasî de Wekheviyê bi mêran re, ji ber ku di hundirê yasayê siyasî de, di hundirê qewanîna de dê ku welat li ser dimeşin, tundî li dijî van jinan dibe. Her wiha dema ku hinek tehde lê lê bikin, wek ku min dibêjin keçê ku îxtîsab bibin yan jî tehda destrêjiyê bigêyê, di vir de ku kesê ku ev cerîma hanê kiriye bê cezakirin bi awayekî giştî, elenî, ta ku bibe wêneyek dersek ji xêrî xwe re. Ev mafê ku gidaw dike. Gelo çima ne zelal in ta niha û çima nagihêjê? Bi rastî ev yanî xalê ku te behsa wê kir yanî bi bi rewşa wî miletî bi girêdayî yanî bi rewşa wî miletî vê û wê hikûmeta ku ew milet di bin destê wê de yanî ev mesele ê me ez nahiyê dîrokî de ez dibêjim yanî tim ji hezarê sala de guftugo li ser mafê jinê çêdibe. Heger em bên behsa dewleta bikin û bi destûrê wan ew jî ji xwe netîce tetewurek tarîxî, netîce tetewurek îqtîsadî ji wî welatî de, hala demokratiyetê de, întîxabat, perleman ji xwe desatîr in çê dibin ku mafê jinê bidê ew mafê ê berbiçav yanî ew ne ê ku nexuyayî ê berbiçav ê ku yek di doz sê wekhevî bi zilam re di warê şixul de di warê perlemanata di karê xwe de di hemû hiqûqê xwe de enif dijî wê çênebe di gelek ev meselana di hundirê wan qewanînê ê xuya ê berbiçav ê yanî xitûtê erîd jê re dibêjin ewana. Lê ez di min got min got yanî jin tim tiştekî sirrekî ne heye tim di jiyanê di berdewam dike û tim jî yanî tim jî dibêje mafê me meselen kêm e ya gerek di warê psîkolojiya wê de tim guhertinê çêdike di jiyanê de ji ber ew dibe sebeba ku guhertin û tiştekî neh dakeve jiyanê. Yanî wek min got heger em welatên herîn demokratî em welatê herîn demokratî bi eynî îtîbar bistînin gerek behsa jin giya bi jiyana xwe a yanî mafê xwe yî dawî gerek ji wek dibê tefaulê bi mujtema re bike bê gelek canibê dawê siyasî belkî. Di warê xisûsiya wê di sîkolojiya wê di warê tiştên taybetmendiya wê nî a bi wê girêdayî belkî rêxistin çêbibin lê di warê am de rêxistinên am de mane perlemanek heye mane hikûmetek heye mane dewletek pêşketî heye hemû mafê wê tên parastin di hundirê wê dewleta han de. Lê min got yanî ev behs Tim berdewam e behsa li ser jinê pir pir berdewam e. Ji dîrokê di neş tiştekî nihe hedîs û axaftin li ser wê û ciyana wê û tim jî tiştekî sirrî heyî belkî îlahî be. Em nizanin tiştekî sirr heyî bi jinê ve girêdayî tim behsa xwe û daxwaziyê dike ku jiyanek firetir jê re û mafê wê nî bêtirî wilo. Belê mamoste Hisên Welatê Yekbûyî yan Umemil Mutehide timî wek min got her sal Hewl dide ku mijarina taybet emelî ji jinar çêkin wek plana ji sala 1996 de plana pêşerojê li textît li misteqbel her wiha di 97 de jin û ya masa guftugoyê ji bo aşitiyê el mera we tawilet el mufawedat li selam jin û mafê mirovan el mera we hiqûq el insan jiyanek bê tundî li dijî jinan alem xalî min el unf ضد el mera Yekîtiya Jinan ji bo Aşitiyê, Nîsaa Mutehîdûne min eclî Selam, timî hewl dide ku mijarna emelî daxe holê, daxe sahê ku guftûgo bibe li ser, munaqeşe bibe, bêtir mafê jinê bideyê û bêtir piştgirtiya wan bikire. Gelo ême va ahengê ku em li dar dixin bes e ku em mafê jinê xwe bidêne yan na? Spas ser vê. Yanî mesela jinê li cem me em tiştê ku em karin bikin di destê me de yanî wek jin yanî ino xwe nas bike yanî belkî hinek gelek hene bi hewce ne nas bikin daxwaziyê wan naxwestin wicûda wan di vê heyatê de karê wan wek jin metalîbê wan daxwaziyê wan edewatê guhertina wan yanî jin bi xwe Ana, ev rewşa seqafî jê re gelekî baş e ku jiyana xwe fêm bike û daxwaziyê xwe fêm bike, hudûra xwe yanî dewrek feal di mujtema de bibîne, wezîfa xwe bibîne, karê xwe bibîne. Ev çalakiyê çêdibin bingehekê xurt dixuliqînin ku jin bigihên daxwaziyê xwe di hundirê vê mujtemeyê de yanî ê ku yanî jin bi xwe ew bi xwe kar mafê xwe bistîne Li benda kesî nemîne, ew kar mafê xwe di riya vê seqafa a ku bela dibe û tiştek bi derkê dinare, ev hemû çalakî jêr dibêje dibin fayde û hemû çalakiyek çê dibin, dibin resîdek jinê re karibe wek dibêje têkilînê xurt bi mujtemeyê xwe re çê bike û bi teref el axir bi şirîkê xwe re çê bike. Gelekî spas ji te re nivîskarê Kurd Hisên Ehmed ji bo beşdarbûna te îro bi me re. Axaftinik te, gotinik te yê git bela bi git riya îzgeha Hêvî FM, radyoya Hêvî FM di ku git bigînî jinê ku li te guhdar dikin anakê. Spas ez bi xwe spasiya radyoya Hêvî dikim ku ev derfet da me û bi rastî jî radyoya Hêvî wek ez dibînim, wek ez guhdarê wê me guhê xwe dide jiyana jinê baş guhê xwe didê û dewrekê jî pir xweşik baş lîst di vê dema dawî di van çend mehê dawî de. Wek programekî jê re wek armancekê ji vê radya hêvî re silavê min li jina Kurd û li ji hemû jinê alemê yê ku berxwedanê dikin û ê ku kar dikin û ê ku ji bo mafê xwe zelal bikin di vê alemê de û ê hebûna xwe jî bi quwet bikin û silavê min jî ji xwe li hemû keçên ku ana berxwedanê dikin sengerê şer de ew jî hêja ne heger çi di nava pêşmerge de bin heger çi di nava YPK'ê de bin YPJ'ê de bin ew jî silav û rêz ji wan re ku ew giyane astekê Bilind go ber xwe didin ji bo mafê xwe bistînin ew jî bi xeynî xwe re di warê heger hinek herin bi di warê seqafî di çandî di rêxistina di kar dikin ew jî wilo karin tebîr bikin û spas ji hemû kesên ku îro guhê xwe didin jiyana jinê. Spas ji Gelekî spas ji te re Mamoste Husên Ehmed me re bû îro li Îzgeha Hêvî FM dubare em dibêjin Cejna Jinê ya Cîhanê li we pîroz be. Spas. Atlesin keske bi rengê roje nekşîne Li bejna te dibînim xweş Li bejna te dibînim xweş Li ser rewşa lumî te ne Li ser rewşa lumî te ne. Çi reng şêrîn e yara min şepal û nazik û şûx e. Çi reng şêrîn e yara min şepal û nazik û şûx e. Ferat û Decle û Xabûr, Ferat û Decle û Xabûr bi ser bejnê de berdane. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 em ji wir dibêjin sibeheke nû, sibeheke xweş bi cejna jinê û bi dengê Mihemed Şêxo û Seîd Yûsif û hema her kesê hunermend. Û cejna te jî pîroz be. Cejna te jî pîroz be, ji xwe bi te ji bîr kiribû. Belê guhdarê Hêvî FM koşeyê me dest pê bikin, dest pê kirinin ew bi xwe, destpêkê di me rewşa sixayê li bajarê Qamişlo derdora wê her wiha nirxin diravin biyanî Li bazara bajarê Qamişlo me pêşkêş kir. Her wiha em li ser mijara xwe axivîn bi mêvanê me re Mamoste Hisên Ehmed em gelekî spasiya wî nadikin ji ber ku gelek zanyarî ji me re pêşkêş kirin. Her wiha em hêvî ne ku îro roja jinê ya cîhanî bibe roja azadiyê ji jinê re bibe roja ku jiyan bi tevayî cîhan bi tevayî dûrî tundiya li dijî jina bikeve. Hel her wiha roja azadiyê bi jê re û wek heviyê bi mêra re be. Belê û mafê xwe gişî bistîne. İnşallah. İnşallah. Belê guhdarê me em ê pêşbirka me ana kê ê dest pê bike û ê berdewam bi bi were bawekî zindî ta saet 11 bi mijarê re û dikarin têkiliyê bi me re bikin li ser mijara me biaxivin tevlî pêşbirka me bibin. Pirsa pêşbirka me îro gelekî hesan e û xweş e. Pirsa me dibêje. Hunermenda Kurd Eyşê Şan li kîja bajarî hatiye binaxkirin yan jî veşartin? Belê, pirsa me bi zimanê erebî dibêje, Eyne dufinet el-fenane el-kurdiye Eyşê Şan? Belê guhdarê me hûn jî dikarin tevlî me bibin têkiliyê mer bikin nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin her wiha tevlî pêşbirka me bibin serjimara me 429 566. Belê her wiha hûn dikarin tevlî mijara spêdeya Hêvî FM bibin li ser cejna jinê ya cîhanî û wateya wêna û çi girîngî ye ku em li jinan qate bin ta ku em mafê wana pêşkêşî wa bikin ji ber ku li gelek devera tê wek bi êşê dibîne û helbet ew jin dê ye, xwe e, heval e, jin e. Hevjîn e, gelek rolê wê di jiyana me ro de hene. Her dem hewl dide ku tiştê xweş û nû pêşkêşî kesê de derdora xwe bike. Her wiha ji mafê wê yî ku wekheviyê bi mêran re bibîne û ku rojekê xweş ku cejnek bi taybet jêr çêbibe li seranserê cîhanê ahinga li dar xin ji bo wêna. Ramîsim lêlê kinê tu ji min dûrî wax wax. Ez ramîsim lêlê gewrê tu ji min dûrî wax wax. Ax lê kinê wax lê kinê ew qasayê wax wax. Min bi bihista lê lê kinê te pîvayê wax wax. Bi bihist û lê lê kinê çar tilyayê way way. Min sê cara lê lê kinê awir dayê wax wax. Cara çara lê lê kinê min ramîsayê wax wax. Dubare rêz û silav gul û xunav ji hemû guhdarî me yê hêja û delal re guhdarin Hêvî FM. Belê guhdarî me spêdeya Hêvî FM bo re berdewam e ta saet 11 kesî ku bixwaze tevlî me bibe riya jimara me re 429566 û anha têkilî ki bi me re ye. Siba te bixêr. مرحبا صباح النور. صباح الورد. شاوة ايه؟ ويت صاغبة شاويت عبد الغني. صاغبي ربي آه كل عام وانتم بخير. وانتي بخير. وتجي وسيوان نسيوان بلي. سيوان وكاتيا ويت صاغب ربي. وآرين ونسرين نسرين جي جارتي وانا ولو. نسرين؟ نسرين؟ اه هيدي. نخنا بتشي بالبي حارب ترم ولا تمرنم. بله جا عبد الغني نسرين بو ها تدريب تدريب خلاص اه بو. تدريباي خلاص. بله ساعتها خوش. ويا تجي خوش. خوشته قال لك حسان راوج بعدين محمد رجي استاذ عماد. سباس بو تجي عبد الغني. وجميع جروباوا قال لك سباس. بابي ياسر وبابي فهد وبابي تحسين. قال لك سباس. نعم وما تران قبيل حطير حمام بس زاني وطني ما بندسة بيلكجي بندسة ها وقتها بله. وطني كيجي نا نا متحرر به بيلكجي به بندسة جبر قلت تبيني به تشيبو شنغالي التبري دي تشيد به وقتها بيلك حريتها بيرا به وطني متحررة تدبیجه ولاتê pêşketî divê jinê wê pêşketî bin heta welat gişî pêşketî. آه او جدية ها وطن جدية كل عام وطني ما جي بخير وان شاء الله جبي ازمه دركبه وان شاء الله يعني قلك خوش بي ان شاء الله. ان شاء الله. بلي تبرسم ناسكر. إيه برسف زاني او الازمير مريا يعني وفات بويا. بلي. يجي نزام من الازمير تشكن مسقط راسي ديار بكره. اه بلي مشتر بني بسنجا عبد الغني. بتصاغ. قال لك سباس وججنا تجي بيروز بو وأحمو واجا مالباتا تجي اولا. ويت صاغ آه. ربي وسلامين قال لك قلت سباس ليك. سر جعبا جعب الغني سباس تبمينتنا بخير وخوشیه ده بلی گهداری هیوی اف ام مونجی دیکارن تکلیه مر بکن نرین خود درباری مجارا me پیشکش بکن سرجمارا me 429 566. Belê dubare pirsa pêşbirka me ya îro dibêje gelo hunermenda Kurd Eyşe Şan lê kîja bajarî hatiye veşartin û dikarin têkiliyê bi me bikin di riya hejmara me telefonê de 429 566 her wiha hûn dikarin tevlî mijara me bibin mijara spêdeya Hêvî FM bi taybet îro li ser jinayê û li ser cejna jinê ya cîhanî îro ku li seranserê cîhanê cejna wêna îldar keve aheng ji bo wêna îldar kevin her wiha hin welatin hene ku bi warê emelî de alîkarê jinê ne ku herdem hewl didin ku tiştina nû jêr derxin her wiha welatê Yekbûyî li Umam el-Muttehidê timî hewl dide her sal planakê deyne xitakê deyne ku alîkariya jinê bike ku bihêle ku tundî li dijî wêna nemîne li seranserê cîhanê her wiha mafê wê jê re pêşkêş bike. Belê û aniha têkilîk di me re ser jimara telefonê 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Çawî bavê rêzan? Wellahî hûn sax bin em baş in. Ma ka eyda me? Eyda we? Ma eyda we eyda me eyda we yî. Ya sîdî rast e wilo ya lê ino rast e yek yek rih in û yek dest in yanî. Înşallah her dem hemî yek bin. Jiyan bê jin û mêra nabe yanî. Belê. Dizanê weka hûn timama we kerem kir û mesela heqê jinê bi rastî heye ser tundî heye heqê wê tê xwarin di çi di wîrasê di wirasetê de bê gelek tişt yanî pîrek guneha bi rastî te'delê dibê bes êm ez dibêjim ev sîra wê berdewam bê yanî. Çima? Dizanê çima? Niha em ê êna Yanî fîzyolojîya û biyolojîya pîrekî wilo tê xwestin yanî. Niha em ê mîsal nimûne zarok girî zilam naçê pê ve. Ew atîfa û fîzyolojîya pîrekê û yanî yanî tebîeta wê tebîeta wê na yanî ille wê herê herê ku derê wê fikrê wê na yanî hedana zarokî zilam nikarê xwe bixê hedan jê re. Hedanet ji pîrekê ye. Yanî heta nehiya tundiya ku wilo tadî bike yanî ew tebîeta tebîeta pîrekê wilo naxwazî tebîeta wê ne inu tadîl hineka bike. Yanî gelek mesela fîzyolojî û biyolojiya pîrekê û atîfa mesela wê yanî ew tim û tim dimêne ew ê bindest dimêne yanî. Û nahiyeke dî yanî ez dibêjim ev yasaye ku dideynin yanî heta Tebîeta ew zilam in dizeynin yanî. Yanî tu bikê nekê zilam ser xwe çi qa bêjî yanî zilam yanî divê divê yanî pîrekê bixê bin wilo tebîeta heyatê wilo ye yanî. Zilam divê xwe nexê bin tesîra pîrekê de. Ev nahiyeyê wilo mîne. Mesela nahiya heta pîrekê jî yanî te dîtiye pîrek di alebê seyê de hatiye malê gotiye zilam Kafira viyan bibîne. Ne yanî wilo çênebûye yanî. Welew wele niha belkî ku em bavêjine aqila em ê bêjin wela pîrek meselen diçê şixulê wê heye siyasetmedar e ya meselen reîsa dewletekê ye ya wê tebîeta wê xweş bê madîyen heyata wa xweş e wê yekê ê ji her dikare qedimênê ya zilam la yimkin ku werê xwarinê Yanî di halatê tebîî de ku bû nexweşê bû tiştî dî yanî zilam ra jî xwarinê li ber pîrekê deynê ev çê nebû tebîet Xwedê Teala weke mamoste îhtîrama min ji mamoste Husên re bi rastî tişta wî gelek gelek xweş bûn û yanî camêr Xwedê ê wilo zêde bike yanî. Spas xweş belê. Ay wela yanî wilo xelas ev heyat wilo wilo maye wilo yê bimêne bes hêje dimêne di mesail nedî di heya hiqûqê pîrekê ema evadî wê berdewam bike ez dibêjim wê bimêne yanî. Belê em bi hêvî ne ku tundî li dijî jinê nemîne bavê rêzan û bi dawî bibe. Belê û ji bo pêşbirkê te bersiv nas kir? Belê Îzmîrê ye. Îzmîr. Me ji te re binivîsînin. Wey gelekî spas. Wey spas ji te re. Wey ji dîfaa zilama bikin carê. Ne? Navê dîfaa ji na bikin. Niha weke duel kum in Xwedê sîwan û kaciya Wechan li imle wahide nahya îcabî yanî. Spas Em ê ji di te re. herfa jê we bin, di herfa jê sîwan bin, em ê bin bê kasî û ya ka sîwan. Ne. A saeta we xweş hûn bijîn. Gelekî spas Wey Xwedê bavê we rêzan razî ji be, bo Xwedê we beşdarbûna te têkiliya te bi me re dimibîne di nava xêr û xweşiyê de silav û rêz. Belê wek bavê rêzan jî got bi rastî wek bê li seranserê cîhanê dawa mafê jinê dikin û em bi hêvî ne ku jin mafê xwe bistîne ku wekhevî navbera wê û mêran de çêbibe û ew rawişt û tîtalê ê ku dibêje jin divê bindest be, jin divê di asta duyemîn de be ji mêran re, wek bê di merteba di dua de be bi nisbê ji mêran re, ev çikî gelkî şaş e û em pêvîn e ku winda bibe. Belê helbet belê ana têkilîk dib me re yê siba te bi xêr. Siba te bi xêr. Ser çava cîhan. Çayî Arî. Arîn Sîwan. Çayî kaçe. Baş im gelekî spas çawayî cîhana delal. Baş sax be çay. Baş im sax be. Belê keça jê hat. Wey sax be cîhan. Ha got cîhan Sîwan. Belê cîhana delal te bersiv nas kir? A. Bi rastî? A. Belê ka bêj? Diyarbekir çê bûya. Diyarbekir? Erê û li wê derkê wefat bûya sala 1979 de. 79 de û li kur hat veşartin? Diyarbekir. Diyarbekir hat veşartin. Belê gelekî spas ji te re Cîhana Delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re tu bibînî di nava xêr û xweşiyê de gelek zanyarî jî dan. Ne bes bi tenê bersiv pêşkêşî me kir. Belê sibe me bersiva te nas bikin ki rast yan şaş e Cîhana Delal. Belê guhdarê Hêvî FM li ser jimara telîfonê 429. 566 hûn dikarin têkiliyê bikin her wiha hûn nêrînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Sala çûnê bi çavê Berbarî li qereş davê Sala çûnê bi çavê Berbarî li qereş davê Der û cîran zewicî Daweta me çi çavê Der û cîran zewicî Daweta me çi çavê Were keçê tu zanî Were xezal tu zanî Were keçê tu zanî Were xezal tu zanî Eger Xwedê li hev anî Ez te dikim kebanî Vî erdê vî ezmanî Tu helala bicanî Keçik çûne qirşika Req û reqa şimeka Keçik çûne qirşika Req û reqa şimeka Netirse ez te naxwim Ez bi hesret û axim Netirse ez te naxwim Ez bi hesret û axim Were keçê tu zanî Were delal tu zanî Were keçê tu zanî Were xezal tu zanî Eger Xwedê li hev anî Ez te dikim kebanî Vî erdê vî ezmanî Tu helala bicanî. Ayşe şana perwarî Were law ku biyanî Ayşe şana perwarî Were law ku biyanî Were pirske derdê min ku ez bijim tu yarî Were pirske derdê min ku ez bijim tu yarî Were keçê tu zanî Were delal tu zanî Wer keçê tu zan çima ne ku wer kuro tu zane. Ji ber ku Ji ber eyda we tune ye. Eyda we na tune ye. Eyda me tenê heye û Eyşê Şan jî hunermenda Kurd ya delal bi dengê xwe yê xweş timî li stranê xweş me re pêşkêş kirin. Rehma Xwedê li gora wê be. Belê guhdarê Hêvî FM hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara telîfonê di 429 566 li ser mijara me biaxivin yan jî tevlî pêşbirka me bibin ya li ser hunermenda Kurd Eyşê Şan dikî gelo li kwê de hatiye veşartin. Belê û aniha têkilî ki bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. We jî bi xêr. Wê sibeha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas. Cejna we pîroz be. Wî cejna te jî pîroz be. A jina te va. Belê. Bira zilam îro biqeherin. Bera biqeherin ha. Hema sala cara bira rojik me hebe. Ne, na sala cara jî dikin dibê ma va cejna we heye û cejna me tune. Erê dibê çima cejna mêrat ne, çima mala mêrat ne, çima Îdil Eb tune. Wala dawa mafna gelek hat kin ev. Dêm çareserîkê ji war bibînin. Erê wala înşallah bi xweşî sala bê xweştir bî înşallah. Înşallah. Tundî nemîne li dijî jina. Înşallah. Ev hêviya her kesî ye. Înşallah. Katya ji bo pirsa we Eyşê Şan ez zanim li Diyarbekir çê bûye ê ekîd wê li wir jî hatibe veşartin. Em ê ji te re deynin Diyarbekir. Diyarbekir. Û ji bo jina bi Xwedê yanî jin tiştekî zêde naxwaze dixwaze bes inu ew jî wek mêr be. Yanî nifsa qedrê gijmêra re bî jêr jî re be inu naxwaze inu Nerînekê lê nerîn inu kêmî mêrê lê yanî ne kêmî wî tiştekî belkî yanî cudabûn di tiştna de hebe. Belê. Yanî ji aliyê inu meselen jin nikara ji tiştna giran mêr jê re hesantir inu ra ji tiştê giran bes nefsil weqt jin jî di tiştna jêhatîtir meselen inu tertîba malê tiştê wilo inu guhdana zaroka jin di vir de jêhatîtir ji mêra. Belê. Bes tiştê em dixwazin inu li me nenerin bi çavekî kêm. Belê ev mebesta jina gişayê ku bi çavekî kêm li wan neyê nerîn her wiha tundî. Ê bi Xwedê tundî na tundî ew her berdewam e. Yanî yanî li gor ge em dinerin yanî em di radyê xwe de û tiştê xwe de em dinerin ge em qala alîkariyê dikin di malê de. Zilam dîn dibin dibê em in û hûn qala alîkar ev ne karê me ye in bên malê û me alî jinê xwe kin. Êm ez nabînim in û tiştekî gelekî zehmet e, bi Xwedê zilamê pêşketî hene ê giş şixulê xwe tên bi Xwedê çekê xwe jî danaynin zendikê qemîsê xwe hildidin û tên alî jinê xwe dikin wellahil ezîm çekê xwe jî hîna danenîn tên mitbexê alî jinê xwe dikin. Ne kêmanî ye. Saeta wa xweş. Erê welle bi Quran Sîwan pişt girtiya wa digire. He e ma çi pê ve Ma yanî. çi pê ve ye. Tu zane Sîwan Gimero qala alîkariya hundirê malê dike yanî not sedî zilama dîn dibin. Belê. Niza çima yanî tu zane ev muteware silê yanî dihisin inu ji qîmeta wa da ketî belkî feqîran ne di dest xwe de ne bes yeqîn bik inu ê pêşketî jî hen ev zilamê gelkî bi emir mezin ew wa bid alî bes ev zilamê tu bê Ê ana na newlo ne. Belê bi diya berzan belkî piçekî bandora civakê li ser wa heye yanî tu ji gotina fedî dikin bêjin wela filan kes û alî jina xwe kara dike yan jî alî xwe xwe Ê dike. dema he tu bi ştexalî sîwan helbet mêvanik min û hinik hebin zilamê min alî min nakil pêş wa ji bo û zimanê xwe dirêj nekin. Belê rast Bes e. wekî di deriyê me li me girtî wela zilamê min û hevalê min giş jî Alî me dikin. Bi Xwedê cîran mîranê min jî giş yanî wek dibê sitat biyûtin ne muwezzif in jî bi Xwedê zilamê gişa texsîr nake. Ehe zilamê gişa alî wa dikin bes hene evê eşk jî hene. Ma ev bernamicê we jiyana min bijî ya û me zilamin dîtin me got aha ewf çi ne? Belê cajna cejna jina îro ye ku tu çi hewl dide ku tu Belê Sîwan tu bangekî yan nîdaekî tu belav bike di nerîna te de gor te. Ê bi Xwedê li gor me ez narim inu lê minarin inu wek xwe xwe nezrakê paqij lê minarin nezrakê eqlanî lê minarin lê nenarin wek dehiyakê lê nenarin wek inu Yanî êrîş timî li ser bilî bi îhtîram lê min e rin û hew tişkî zêdî wilo navê û jin gelekî henûnî yanî wextê gi mêr yanî bi xweşikayî herê dê jin bi gelek tişta jî dehîn pîrek feqîr in. Belê. Erê Belê em bi welle. hêvî ne ku dengê te gihişti bi mêran. Îşallah ne bes îro her roj. Her roj. Belê gelekî spas Ca Berzan ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dibînî di nava kêf û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM ger hûn jî bixwazin bangekî belav bikin nîdaekî belav bikin ji bo roja Cîhanî ya jinê û dikarin di riya hejmara me yê telîfonê di jî bi me re biaxivin ser 429 566. Belê aniha têkilîk di me re ser 429 566. Siba te bi xêr. Îro bihara dilê we ya. Çima na? Çima na ya bo? Silav û rêz bavê Fehed. Ya silav xêr. Wî siba te jî bi Çawa ne? xêr. Baş im gelekî Silav spas. Ez ê Abû Fadî ji ku yê? Wela kes nikare kes nikare we ji wî pê ve. Ne. Timî ew dibêje piçkî li dijî jina disekine ne gelekî û ne her timî. Besa piçkî jî besa. Piçkî tenê. Her roj pişta me rabê. Ne. Belê ke silav û rêz bavê Fehed silavê me ji bavê Fadî jî hene. Wê tu sax bi tu çawa yî? Wela elhemdulillah sax û ji te razî. Cejna ca Fehed pîroz be. Cejna ca Fehed pîroz be. Ya te jî pîroz be. Ya waka pîroz be. Spas ji te re. Belê kerem bek. Berî ez bikim wela me me kelek kirin. Çima? Çawer da şexilî û ji xwe re xweş dikirin ya bo. Zarê tiştek hate bîra me. Kerem bik. Em hê li gunda bûn zû de. Em hê li gund bûn. Yanî hûn li vê yekê hûn li vê yekê digerin. Wê tu nav alemê da û li nav gund mêrik got ka were heyra ka were malê êvar bû. Belê. Ka were malê jinik dibakirî ê got niha tu herra mehkerûna hûr ka. Eywa. Erê walla her carekî tu herra mehkerûna hûr ka. Ma çi pê ve? Wallahî ez hazir bûm. Ma çi pê ve ye? Erê ya ma çi pê ve ye? Tiştek pêv tune bavê Fehed. Wextê ku her du razî bin li ser hevdu, her du ji hevdu fêm dikin û te pirsgirêk yan mişkile di navbera her du ka tune yî Ê feqîro tişkî dizanî bû rebin. Ma feqîro bi ka hûr nak. Wallahî kerê Zavhara gotê bîra min got here na te dua tu mehkera na hûr ka. Belê ma girokê jina wî ya hevjîna wî na derketib ji derve malê nikaribe Bike gibê jêr firavînkê hazir bike. Mala divê ew ji xwe re hazir bike. Ya ê ê birçî bimîn heta vegere. Ya heya ma tem sikura re beno te. Ne? Ê na divê bihelime. Belê bavê Fehed. Heva ez yek car dizam çay çêkim. Ne? Nav şeref. Berê xwe bielimî. Ya ya bû. Di îro de xwe bielimî. Îro cejna jinê xwe bielimî. Belê te bersiva pêşbirkê nas kir bavê Fehed? Ya kiya? Eyşe Şan li kîja bajarî hatiye veşartin? Tirbespiyê veşartin. Ya tirbespiyê. Hişta dayim tirbespiyê. Ya wî te wika rasa deyim daw. Ê te got tirbespiyê. Ya ben bi got ma wî deyim. Belê kerem bik çi bersiva te yê. Wallah nizam heya. Te nizane. Xwedê bi hez kiriye jî nayê bîra. Nayê bîra te ji ken nema tê bîra te. Erê wallahî. İnşallah her rojê te ken û kêf û xweşî bin bavê Fehed. Wey saeta silav û rêz. Belê tu bibînî di nava kêr û xweş kêf û xweşiyê de berê bi rastî kenê bavê Fehed lo geşbînî jî belav kir. Em gelekî spasiya te dikin bavê Fehed. Guhdarê Hêvî FM û jî dikarin têkiliyê bi me re bikin ser jimara me 429 566. Belê anha ser 429 566 têkilîk dib me re yê siba te bi xêr. Siba we gelekî bi xêr. Wey siba te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Em baş in, tu çawa yî? Wela ez baş im, ez gelekî li we pîroz dikim, El mer'a hiye zehretel heyat. Wey her bijî ji te re, tu ehle zehra yî. Hûn ehla Zehrane ya wella gotin û çav û ev nabe weke yanî hingî hûn xweşik in. Wey tu sax bi Firyala delal. Tu zanî heta cihê we jî piçkî vir de tijî hemû bêhna gul û rîhan û nêrgiz û etrê xweş ê. Wey spas Firyal. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Gelkî pîroz dikin. Na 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 jin ne bin deste yek karê qedrê xwe bigirê. Ne? Ku dê vê qedrê xwe digirin? Belê. Erê wala ma qey çima niha bindest hene bes o wala yanî zilam çiqas ev bike go miro eva xwe qayîm be nikarin mero bes hinek hene hingî edem şexsiyê ne dikon niqte defa wa heye karin wa wek xwe niha. Yanî tu dibê pê jin divê şexsiya wê xurt be ta ku karibe mafê xwe pêk bîne. Wexta çavê sor naşî kê wilo nake. Ev binê dît her dibîne xebera wayê û her çi bêjin xebera wayê û her çi bêjin xebera wayê ê bindest dibin. Wexta dibînin wilo bes di xebera wilo xwe bişidînin ê ê ew jî sus bibin. Na wela destê me ro de ye. Ne me ro te'dê bikê na eûzûbille bi îhtîram. Belê. Bes wexta Çika xwe derketin walla neç mala ehlê xwe û walla tu vê nake û walla tu vê li xwe nake tu hemû tişt rayayî bêjî bes wilo jî yanî carna mirov dikeve hala kê ez min gelkî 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 qenc im bes goza esebî dibim eqqa dinya nikarê min bigire. Belê. Erê walla wilo ye ma ne wilo ye. Belê. Walla tu vê li xwe ke vê li xwe neke û vê bixwe vê nexwe. Bila ev were cem te û ev newê cem te. Bi vî re biştexile û bi vê re neştexile. Bi enternet neştexile û bi vî re çi kir. Ev hemû vala ye. Divê ne wilo bê. Belê. Belê te bersiv nas kir Firyal? Walla bersiv bila wek ya cîhana delalî be ya Tirvespiyê. Ya cîhana delalî. Em Ew ji te delalî ye, ew binivîsînin. hêlîn û hûn hemû delalî ne. Wey tu sax bi Rebbî Firyal. Min name jî ji we re rê kir wala min got min dît zihûr e min got de belkî muttesil bin ez vala nebe. Na carê min dengê te bikin xweştir e ji nama. Ho wala hûn gelkî xweş in û ez gelkî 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 li we pîroz dikim. Bes ez ê sualî bikim duh we got li siyahî ye ji bo ez hazir bim lê. A li siyahî saet 11 Ba mebna Umem Muttehîdê. Eywa baş wista siyahî nêzîkê hev em ê bi. De wer kerem bik. A em ê herin silavê min gelkî Ser ji we re. çava Firyala Delal tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de û cejna te jî pîroz be û cejna hemû jinên Kurd pîroz dikin. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin, her wiha tevlî pêşbirka me bibin û pirsa me jî dibêje hunermenda Kurd Eyşê Şan li kîja bajarî hatiye bin ax kirin. Kesê bersiva dirust nas kiribe diriya jimara me yê telîfonî 429566. Belê pirsa me bi zimanê erebî jî me bêjin Sîwan pirsa me dibêje fî eyî medîne dufînet el fennana el kurdîye Eyşe Şan anha têkilî ki bi me re em ê têkilîya xwe bigirin bêjin siba te bi xêr be. Sibaha we jî bi xêr be. Sibaha te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in spas. Çawa ye Firyal? Walla sax bi Rebî. Rewşa te çawa ye? Xwedê elhemdillah baş im Elhemdillah. sax be. Cejna te pîroz be. Û a we jî Wî spas ji te re. Kerem bik Firyal. Min got ji bo mewdû walla nih min pê xist bes dengê we hat min we got fî eyî medîne dufinet fenana Eyşê Şan. Eyşê Şan. Li Îzmîr. Îzmîr. Li wir mir û li wir jî hat veşartin. Belê va meşdardanî Îzmîr. Belê ji bo mijarê ji bo cejna jinê tu çi bankekî tu dixwazi belav bike? Çi nîdayekî tu dixwazi belav bike? Wallah nîda ê min dixwazim her du cî jî îhtîrama hev bigirin. Jin jî û zilam jî yanî her yek şexsiya wî heye û her yek bes gava mero yanî mero dihêle zilam îhtîrama mero bigire ew negire. Belê. Erê wallah. Belê em bi hêvî ne ku îhtîram û rêzgirtin di navbera her kesî li seranserê cîhanê belav bibe. Erê wallah. Gelekî spas Firyal ji bo beşdarbûna te û ji bo nerîna te tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM mijara me îro bi taybet li ser Cejna Jinê ya Cîhanî îro yê heştê Adarê her sal wek îro her dem bi vê cejnê tê bikaranîn bi taybet ji bo jinayê ta ku jêr pêşkêş bikin ku cihê te gelekî bilind e cihê te xweş e li cem me ji ber wilo em bi helkefta vê rojê em ji hemû jinê cîhanê re dibêjin cejna we pîroz be. Belê û anha têkilîk di me re ye siba te bi xêr. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Û cejna çi kesek guhdarî dike cejna we tewa pîroz be. Wey spas Û silav û rêz ji we û tewa hemar û ji malbata hêvê tevê re. Silav û rêz ji te re û ji malbata te re û cejna wa jî pîroz be. Wele çawa yî? Hûn çaxbarê we ne? Spas bo te. Xaltî çawa yî? Kadiya çawa yî? Baş im gelekî spas birêz Mihemed. Çawa yî? Çavê min e. Mihemed Emîn te re yî? Ser sera û ser çava me dengê te nas kir. Ew ser serê min Wê tu sax bi Rebbî. Ka hûn çawa ne? Baş im gelekî spas. Ez ê ez ê ez ê ji xwe la gef dikim ji xwe la hala we gotî mubaşerete tekem mewdû de. Kerem bik. Min e di însan gavek yek hat û eliqî ew zewicî yanî Xwedê gotî Bismillah Rahman Rahîm we min ayatihi en xeleqe lekum min enfusikum ezwacan liteskunu ileyha we ceala beynekum meweddeten we rahme. Yanî meweddeten we rahme ne hindik ji qeba jin û mêr be. Gava jinik jin û mêr mutefahim be ne hemberî yê lê ne şerê şerê Mehmûd Mehmûdkî û Etmankî yê. Gava ge pîrek tefahim ne qeba jin û mêr hebe wilo bi bi luxetil uyûn bi dur dişixilin wilo yanî di malê de yekî wek pêxember aleyhî selatu weselam dinya xuliqî jêr e alî jinê xwe dikir bi kara malê ne eyb û ne guneh e. Gava ge ez ez bêm malê Ka te çi xwarinê çêkirî? Ça te çi wilo kirî? Ez vê xwarinê naxwim. Ev ne ev ne ev ne şixulê ye. Û jin jî keda kil ez keda li kil amr gavek jin jî wilo wilo bi li mêrê xwe mezêne wilo nezirak wilo cehî û nezirak edwanî û ev ne ne ev ne te ne tebût e. Ev ne êm ev raya me nagê nagê hedefa xwe nagê armanca xwe û heyata wana wê bibe teîs û heyata wan bibe bibe quzilqurt heşî hazira. Newnoyî. Belê Ev hevala te, hevala aberiya te, ciwanikê wilo bi te yevek iştixilî, ew xortêk iştixilî, mire ne ew jin ne sil'eylê ev yek. Newnoyî. Û mêr jî ne ebîd e. Belê. Her du divê mutefawik bin, mutefahim bin. Helbet. Newnoyî. Belê helbet. Ê. Belê. Û ca serê we ji min sax bê û silav û rêz we tevare. Ka te îro cejna kê pîroz kir bilî me? Wellahî hema çi kesê hema kurd bê nan cejnayê pîroz. Te a hevjîna xwe pîroz kir? Wellahî min vê vê sibê min a delal te nakim. Belê divê te ana ji cejna wê jî pîroz bike. Li eyûnê te derim disê wê na. Belê spas bo te. Te bersiva me nas kir birêz Mihemed Emîn? Ez mîr li Ezmîrê çêbû û li Ezmîrê jî difinî. Ezmîr. E. Gelekî spas bo têkiliya te û pêwendiya te. Û silav rêj we te mare. Ser çava. Ji malbata hêvê tê vê ro têm çavê we hema. Ser çava. Xwedê miradê we bike. Spas bo te. Bigin meqsedê xwe. Gelekî spas birêz. Ev piştî nîrozê wilo ilm ji min bê wilo bê wila bê bê malbata hêvê tê vê giyanê serketine. İnşallah piştî Newrozê. Erê rê. Yani dewla hedda piştî Newrozê. Belê gelekî spas bo te. Piştî Newrozê zanî ji bo çi? Ji bo çi? Ji bo çixwariyekî yanî ez bim wilo me re çixwariyekê bibîn me re lo têke serê me nede û wilo muhebetek çêbibe Xwedê têx dilê her dua de. İnşallah. Û êwe jî têx dilê we her dua wilo ez wilo ilm wilo guh min biezimîne ti be wila Arîn be wila Kaciya be wila. Gelekî Gelekî spas bo te. Spas birêz Mihemed Emîn. Û cejna we pîroz be inşallah. A te jî a malbata te jî pîroz be. Te çavê min e. Gelekî spas bo te ser çava tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM spêdeya Hêvî FM bi awayekî zindî ser pêlên 100.5 bi we re berdewam e ta saet 11 kesî ku bixwaze tevlî me bibe nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bike her wiha tevlî pêşbirka me bibe serjimara me 429566. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ser pêla 100.5 pêdeya Hêvî FM bor berdewam bi awayekî zindî ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin û dikarin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566 û aniha têkiliyeke bi me re yê siba te bi xêr be. Merheba ji we re. Oy ehl û sehla. Roj roja we xweş be. Roja te jî xweş be û geş be. Pîreka kar dike ha. Pîrekê kar kar dikin. Belê ez bêjim bavê gavan. Ser sera û ser çava. Sax. Belê kerem bik. Ji bo vê rojê yanî hatî danîn ji bo gi pîrek û zilam her du bibê istiglal el emel bişorin. Ew nehatî danîn ji bo. Ku jinik têkeve qirka mêrê xwe ya jêr meselen bi şeklekî min el eşkala bêwellehî hertim yanî têkev qirka hevdû ya bê hûn heqê me nadin me wilo yanî heqê pîrekê di mujteme de tê xwarin wek êk wek heqê zilam tê xwarin. Ji ber ku niha umal, karkiner wextê ku kar dikin di nîzama rasmalî de ew a îstixlalî de emelê wa tê îstixlalkirin xwe dane hevdû û rokê wa umala dan xuyakirin û jêr gotin roja umala, yewm îd ul ummal yanî el alemî. Belê. Û wê çavê yanî dixwazin wana bihisînin ev umala ge çilo destê xwe têxin hevdû di û pevdû re xebatê bikin ji bo ge Istiglal, Istiglalê hilînin ji mujteme. Belê. Ji ber ku ev meşakilê gi dinyê hemî çê dibin mesderê wê, mesderê wê istiglal el emel e. Teb'en belkî xelk hemî ne muwafiq bin ser vê iştigaliyê. Belê, belê bavê gavan lê îro wek wê roja cîhanî ji bo jinê ye bi taybet di çi dixwazi bangekî belav bike. Belê. Îca Pîrek jî wek zilam dişixule. Ji wextê ge çêbûye pîrek dişixule yanî ne in wella yanî ev ê gil malê bêjin naşixulin dişixulin heme dişixulin ji berê ge. Bes nîzama re'smalî pîrek ji hindir derxist hişt ge ji derve jî bişixule. Nîzama re'smalî ji ber feqîrbûnê yanî nîzama îstixlalî zilam xwîna wî mejand îstixlal dike gelekî wî Feqîr dike yanî zilam nema kare şuxlê malê bi cî bîne bi wî ratibê xwe ge hindik ge nîzama rasmalî wî îstixlal dike. Pîrek jî alî zilam kir û çû ket şuxul de ji bo mala xwe piçkî xweştir bikin wed'ê xwe yanî bî mana ew jî eridî ji îstixlalê û vê derê bû pîrek jî hat xuyakirin el mer'e el amîle vê evaya Roza Luksembûrg. Wê jî û hevalê xwe ji Hizbî Şiyûî li Almanî bû, mu'temer çêkirin û wa jî gotin ji bo gi bêtir xuya bike gi mer'a pîrek ew jî kar dike bi zilam re û ew jî tê erzandin ji îstiqlala nîzam rasmalî re ew jî divê rokê em jêr bibînin û hedidanin wek dê heştê adarê. Ji bo ku nû' min et-tedamun çê bibe ji alîkî di û we'î çê bibe zêde bibe di nav pîrekê de jî ku nû ew jî tê eridandin ji îstiqlalê re. Bes îstiqlala pîrekê bêtir ji a zilam. Ji ber ku niha ka heta li Ewropa xelk dibe belkî Ewropa hurriyet heye û edalet heye. Li Fransa ana ka Wextê gel zilam dişixule û nefsa şahidê pê re bû nefsa şixul û keçik ew pîrek nefsa şixul û şahide pê re bi, keçik bilmiyê timanîn ji ratibê zilam distîne. Yanî ge zilam deh euro distîne rojê, jinik heşt euro distîne. Yanî ev heye wextê ku hûn ji bo zanibin. Ev dibe tundîk. Ev rengek ji rengê tundiyê ye. Yan jî unf e. ضد المرأة. Ne ne yanî wed'ê wê unsewî îstiglal dikin lê der bi heys inu fikrak heye zû di di serê însan de inu pîrek kêm e. Yanî min heysul quwe el bedenîye ew îla axirîhî ji hîn wextê Eflaton Eflatûn got eql el mer'a nusf eql el recul e. Yanî hîn berî Îsa bi bi şolê 400 500 salî. Yanî ji wê çaxê di gotina eqlel mer'a eqel min eqlel recul. Belê bavê gava em dixwazin piçikî îxtîsar jî bikin ku îro roja cîhanî ya jinê ye ku hat wek te got ku ji ber jin derket kar kir nîzamî re'smalî ta ku piçikî jin û mêr nêzîkî hev bin piçikî mafê xwe jî bistîne ev roj çêkir ji bo jina. Di vê rojê tu çi bangekî tu belav dikî ji bo jina? Çi nîdea te yî ji bo jina ji bo mafê jina? Ev ji bo Pîreka divê xebatê bikin, qewanîna derxin, bêjin di qanûnê de ne wextê ge evaya bê helkirin di malê de jî wê bê helkirin. Mal bi îşê wê najê tune ye. Di emel de ye evaya. Wê. Da pîrek û bi zilama re yanî amir re ne bi derûre zilam amil yanî umal pîrek û zilam pevdû re divê kar bikin bi rêk na zanebûn û di riya qewanîna û qewanîna derxin bê çi dixwazin û divê li gor qewanîna bikin yanî ne hema wilo li gor dilê xwe bikin mesela niha ka em ê bên Di qanûnek heye a Silmantiyê dibê pîrek nîvê lawik du cara para wîna ji a keçikê bêtir e. Ne wilo? Hûn vê nazanin? Belê. Hûn zanin ne? Belê. Ê. Evaya niha qanûn heye. Ne hewcê em bêjin ev edalet ya ne edalet e. A rast aneka di beledê me de di nav me de wextê ku bav dûr bi ji vê derê dimire perê wîna li hevdû par dikin. Keçik heqê xwe distîne nastîne? Ceme devera me di anakê. E. Hin jê distîne hin jê na. Wek bê tu nikare bi awayekî giştî biaxive. Ew ê nastînin divê bistînin. Ji ber bo wê çaxê ji bo niha ka bistînin em ê bêjin mana te zanî çi maniya roja pîrekê ye. Belê. Wextê nastîne û tê û roja ew niha ka bê nedwakê çêkin û wê bike qelebalix û wextê gi ser bi serî bê gi heqê xwe nestîne mana te tişkî ji fêm nake ji xebata xwe. Belê bavê gavan tu dibêjî ku jin divê mafê xwe nas bike û de'w bike. Ne bi tenê ahinga li dar xin yan jî kêfekî semînarkê li dar xin û bimeşin ku îhtîfal bi Roja Cîhanî ya Jinê kirin û bi dawî bû. Divê jin li ser mafê xwe bisekine û ew de'wa mafê xwe bike. Aa, cen bi zila bi amir re. Yanî ew mer'a amil e, jinik dişixule û bi bi zilam re. Nûkeviyê navbera wê û mêran. Tesawî di navbera her du qad. Yanî emel meselen wê bêje di me'melê de ya di mujtemê de çima wek niha li Fransa çima zilam meselen rojê 10 euro wê bistînin çima ê me 8 euro yî çima? Menata wê bêje divê hûn heqê min jî bikin 8 ji ber ku em nefsa entacê dikin. Belê. Ne ino wella di malê de wê bêje zilam divê bê me'kerûna wek bavê Fehed dibêje bişkîn ya neşkîn yanî Bi derûre gijinik niha ka li cem me wextê gijinik naşixule li malê jêr dê sitil bêt yanî ji derve naşixule bi derûre wextê gizilam dir şixule jinik dibêt malê de bişixule yanî ev daya ewam in xelk ji xwe xweşik roja pîrekê li ber neketine bê bê çi maniya wê nayê roja pîrekê ne Umemul Mutehîde çêkiriye bes evaya Me got Umma Mutehîde timî hewl dide ku her sal planekê taybet ji bo jina di warê emelî de kar bike jê re. Nexeme, nexeme. Ew baş xwe ne, wana baş xwe ne. Bes ev, ev, Belê, belê. ev roja anê. Belê, ev li Amerîka derket? Na, ne li Amerîka derket. Roza Luksembûrg li Elmanya. Do wextê ku Roza got li Amerîka derket, şaş kir. Li Amerîka roja Ummala, Eid el-Ummal el-Alemî êg hatin kuştin û wana dûra ev roj derxist. Bes eva pîrekê do min dî wextê Zoya bi wer ştexilî ser wêna û got, got pîrekê Klara çikî wilo got ne ew e, navê wêna Roza Luxemburg. Loza Luxemburg. Eywa li Elmanya û ev rojaya hedidandin û gotin ji bo tedamun di nav ummala çêbibe pîrek û zilam. Belê. Û evaya A esasî yanî ev meşakilê me di dinyê de heme îstiglal li emel tê. Meselen anaka carna ez ê ji te mîsalkê bêjim mesder qeza min mesder muhim e em zanibin mesderê zilmê ji kwî derê ye. Yanî xelk nihaka heme nizanin mesderê zilim ji kwî derê ye. Hinek meselen wextê dibêje çirge em kurmanc in zilm li me dibin. Hinek dibêjin çirge em şîe ne Sunne zilm li me dikin. Hinek dibê çirge em sunne ne şîe zilmê li me dikin û her yek tişkî ji xwe dibêje. Belê. Divê em beşeriyet heme bêjin em karibin iktişaf bikin taban. Bê mesderê zilmê ji kwî derê tê? Ha wê çaxê em ê zanibin bê wela mişkîla xwe hel bikin. Meselen niha ka îro wextê ge em bêjin feqîrtî ji kwî derê tê? Ge em bêjin feqîrtî Xwedê wilo kiriye Mana te ne hewce em dizê feqîrtiyê bişixulin. Ma em karin ji Xwedê re bê divê te vîna zengîn bike û vîna feqîr bike. Feqîrtî û zengîntî divê em zanibin berî her tiştî ji mujteme tê. Wextê ji mujteme tê îca divê em zanibin behs bikin bê çima ev ê zengîn zengîn bûye û ev ê feqîr feqîr bûye ji bo çi? Belê wek divê di li sedemê sereke mero biger û mero çareseriyê jêr bibîn yan hilûla bibîn ne bi tenê axaftina bêje. Heya ge tu mesder nizanibe tu nikare çarê jêr bibîne. Belê. Divê tu mesder bibîne dû ra tê çarê bibîne. Gelekî spas ji bo vê nerîna xweş û va zanyariyê ku te ji me re pêşkêş kirin bavê gavan. Belê te pirsa pêşbirka me jî nas kir? Heba Eyşe Şan. A rast ji mir deynin hew. A rast ser sera ser çava. Gelekî spas ji bo vê nerîna xweş bavê gavan û ji bo va zanyariyê ku te nû pêşkêşî me kirin tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de û kêf û xweşahiyê de. Guhdarê Hêvî FM, ger hûn jî bixwazin nerîna xwe derbarî mijarê pêşkêşî me bikin, hûn dikarin di riya hejmara me telîfonê de 429 566 bi me re biaxivin. Her wiha pirsa bersiva me jî pêşkêşî me bikin. Pirsa me dibêje, Gelo hunermenda Kurd Daîşe Şan li kîja bajarî hatiye veşartin? Belê û anha têkilîk dib me re ye siba te bi xêr. Siba xêr û xweşî bê û eyda we pîroz bê cejna we. Wey ser çava bavê Tehsîn sibaha te jî bi xêr bi. Serên Xwedê ji we razî bê. Spas bo te. Hûn çawa ne eşê we çi ye? Walla em gelkî baş in hema tu baş bî înşallah. Baş elhemdulillah saxî ava. Xwedê bikiribî. Belê kerem bik. Ji bo pirsê ji bo pêşbirka we. Belê. Wallahî me dibêjim Diyarbekir e. Diyarbekir. A li wê dê eyn çêbû û li wê dê. Em ê ji te re binivîsînin. Gelekî spas. Ser Mijarê? Ser pîrekê jî bi Xwedê dibêjim niha gelkî yanî gelkî baş bû baştir bû ji berê. Yanî tundiya niha nemaye weke berê. Belê. Gava meselen zilam here ji derve bişuxile werê pîrek xwarina xwe jî ew jî heqê wê ye mafê wê ye yanî. Belê. Mafê zilam e jî werê xwarina yê hezir bê. Ew tundiya wilo gelekî nemaye ser pîrekê. Ne weke berê ye. Belê rast. Û Xwedê Teala pîrek meselen heta çêkirina wê ne weke ya zilam e. Mesela xewetayê ne weke ya zilam e. Belê. Teala wilo xwe liyaqetayê çêkiriye. Helbet. Ya dibêjim înşallah tundî weke berê nemaya û yek çiqa mihawile bike wilo bi sêwatê neqeba xwe de çêke wilo Wek heviyê. Wek Belê. heviyê a. Înşallah. Û gelek spasiya we dikim û saeta we Spas xweş. xweş Silavê me bavê ji we dare Tehsîn. hemû karan e. Gelekî spas bo têkiliya te û Silavê pêwendiya me te cî bi me re. Ebû Xenî re jiyana silav ji me kirin silavê ser serê me. Silavê te Û ser ji çavan. godara hemû ka û ji we re. Gelekî spas silavê me jî ji te re henin. Çi kesê ku li me guhdar dikin tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de bavê Tehsîn. Bi rastî wek bavê Tehsîn got jî ji sîh salî û bi vir de xwendin pirtir bûye, pêşketin çêbûye. Ji bilî ku mînanin henin civakî di devera me de hîna piçek baş heyî tundiyê dike lê ew tundiya zor nemaye ji ber jin ana dixwîne di rizanîngeha kar dike. Em bi hêvî nin ew piça tundiyê mayî jî ew jî rabe li ser jinê, ew jî bi dawî bibe û wek got jî jin nabe wek zilam yê ji ber ku taqatin li cem wê henin, cem zilam tune in, cem zilam hin cem wê tune nin lê wek hevî di navbera wan hebe wê tiştekê gelekî xweş be. Gelekî spas bo nerîna te bavê Tehsîn. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin û em dixwazin têkiliyê me îro em cejna we pîroz bikin. Çi têkiliyê ji me re bên em cejna we teva pîroz dikin. Belê guhdarî me spêdeya Hêvî FM bi we re berdewam e ser pêla 100.5 bi awayekî zindî ta saet 11. Belê û anha têkilî ku bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Sibaha te jî bi xêr be. Cejna we pîroz be. Oy cejna te jî pîroz be caheles. المرأة كل المجتمع كچه نه نصف المجتمع. نه كل كل هي هي نصف المجتمع وهي التي تنجب وتربي النصف الآخر. Erê والله. Ê ser ramanê xwe û fikrê xwe rake febû ew dîsakê. Dîsa ewelê. Dîsa ew. Berî zilam de bavêjin pîreka divê zanîbin ma pîrek ca wî ye xwa wî ye berî û û jina wî ye çi be bavêjê wan e. Belê em hêvîne ku birawlo bîr bibin ca. Nema diwêrin biştexin hew. Na hew xelas. Hezê hatiye. Ca hele ez hed danî. Cejna we pîroz Cejna te jî pîroz be. Her sal xweştir bê. Wî spas. Ji bo mijara we ez bê li Ezmîrê bû. Pêşbirkê Ezmîr. Belê va min ji te re nivîsand Cahles. Gelekî spas ji te re ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM li ser mijara girêdayî warê Cejna Jinê ya Cîhanî ya ku îro li seranserê cîhanê ahengê li dar kevin ji bo wêne her wiha ê gelek maseyê guftûgoyî ê nîqaşê ji bo mafê jinê bê li dar xistin. Gelek yasayên nû bi hêvî ne ku îro derkevin ji bo mafê jinê ku bibe xelat jê re û bibe. Pêşketin di civaka de li seranserê cîhanê ku mafê wê na bê standin, her wiha wekhevî navbera wê û mêran de çêbibe, ev e hêviya her jinê yê ku di binerînekê kêm tu car kes lê nenere, her wiha alîkariyê pêr bikin ji ber ku dema ku jin derdikeve kar bike ji derveyî malê dibêjin ku jin kêmasiyê dixwe mala xwe de lê dema ku gimêr derkeve dibêne erkê jinê yê Derkeve kar bike, her wiha alîkariya zilamê xwe bike, her wiha jî li mala xwe mixate be. Te gelekî barê wa giran kir. Barê wa giran e. Ma me çi bikin, barê me giran e. Belê guhdarê me têkilîk di ana bi me re yê. Siba te bi xêr. Siba we bi xêr. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Wey tu sax bi Rebbî. Çawa ye mamoste? Walla tu sax bi Rebbî. Di destpêkê de cejna karmendê me. Ê jin. Ê jin. Belê. Xwe ê jin ma kî me kî me di nav tişta tune yê feqîrê Xwedê. Bê feqîr ka ma me çi bikin. Herî hay kesî ji me tune. Cejna we pîroz be. Gelekî spas mamoste Îmad. Cejna malbata te jî pîroz be. Sax bi Rabbî. Mesele ez wilo ge derfet hebe ez piçikî ser mesela tesawî biştexim. Belê kerem bike. Ana tesawî fil muamele mumkin. Yanî Yanî mumkin e însan bi pîrek û zilam bibe bi muamelê wekhev. Heta ku nebe wekhev menato ne edalet e. Ev ê gid bê yanî ez ê wan ne wekhev muamele bikim menato heta heger dîndar bi oldar bi jî ne bi olê dike. Ji ber yanî Xwedê emir kirî, Xwedê Teala emir kirî ino însan giş wekhev e. Ema dibê dibê El-ricalu qewamûne alel-nîsai dereca bîma feddelallah. Bîma feddelallah yanî ana Der ev qewama hanê yanî îro ro meselen gavan bê pîrek û zilam bibin wek hev mana tu divê pîrek bê meselen reh ji bara ne sûkê de kar bike dê wê bêl kêleka min reh ji meselen yanî niha kîsik şekir mana tu ez bînim faradna ya kîsik çemento bi yawlo mana tu divê ez pîreka xwe re bê wer alî mik Yanî tesawî bi divê bê alî bikin. Nêvî ew rajê nêvî ez rajê me. Fe yanî tes wextê gi mesela bê bê wela newekhevî hey newekhevî di vê de yî di qewetê de yî di qeweta cism de yî. Belê mamoste me got ez te qut nekim me got ino pîrek û zilam em nabêjin divê wek hev bin di her tiştî de. Belê eyn te î de ji gotina te re ji xwe ez jî vê dibêjim. Tiştên cem zilam henin jin nikare pê rabe. Belê. Û tiştên cem jinê jî hene zilam nikare bike. Yanî niha îro meselen em ê bêjin gelek tişt hene îstîşara pîrekê lazim e ji a zilam bêtir. Mesailên tu dinare civakî bin yan jî mesailên malbatî bin meselen tiştên hene ku ne pîrek çareseriyê bibîne zilam nikare bibîne. Belkî meselen Yanî wilo wek wek tişkî wilo kinik ez ê bêjim di deverkê de pevçûnek mezin di neqeba du bira de çêbû. Ew birana yanî gelkî li hev nedikirin û nav wana gelkî xerab bû dibêjin. Rabû pîrekê wan bi aqil derketin çilo kirin tiştin rast bûn yanî tedî ana di cîna de ino ji bo gitî di neqeba yekî xweş bike tedî dibê derew mesmûh e yanî nek mesela bêda yanî lil islah sê derew mesmûh in ew jî yek ji wan e. Rabûn çawa kirin got wila got va filan tiştê ku hûn lê digeriyan va me dît çûbûn zêrê xwe firotibûn û bi dizî kirîbûn ew tişt nehiştin û zilamê wan yanî pê ji bo wî ew tiştê ku winda bûyî pev kevin pêşê govayî govayî we ji filan deverê ji bîra kir min her du her du pîrek jîr derketin zana derketin ev çareseriya hanê kirin ê gava gi wextê gi meselen zilam bana wê wî ya wê buksik bavê tayê di ya wê kêrik bavê tayê wê hevdu bêşanda fe di vir de tiştin hene pîrek û zilam yanî her yek û karê wî heye ji ber ê gi me çêkir Yê gi me da dinyê, helbet zane bê çi kiriyê, bê çawa çi kirî û ciha her yekî û û û bi bi deverkê danî. Îca banga me, em ê bên ser bangê, hûn hûn bangekê dixwazin. Banga me ji ji xwişkê me yî jin re ino nebê nev yanî neyê wê fikrê ino ev tişteke wela tê a xwe di zilam re bibîne. Tê tişkî bike na. Bera xweşik lê binere. Vegere li mesadirê xwe, li teşrî'ê xwe, li qewanîna vegere û li xwe vegere, zanibe bê çi maf jêr dikeve, karibe di vir de mafê xwe bi dest bixe. Ne wela ino wela xelas îro a vayê wekhevî çêbûyî divê tu jî ji min re divê na divê ez jî wilo bikim divê tu jî na evaya yanî mesela îstixlalê her yek û cê wî heye. Belê helbet. Her yek û mekanetik wî heye di di civakê de û di di kar de û di terbiya zaroka de. Ma niha Yanî serê bi serê ziman meselen zilam tiştekî dibêje tenerî zarok rûnişt bes gidê heta sibê dibêje qirka wê diqete. Û ew zarok bi awê nake. Netîce çi? Netîca atîfe û inûset bi dêr heye. Ew zarok jê natirsi gelkî. Belê mamoste jina ku mêjiyê wê vekirî be û têgihiştina wê pir be helbet sînor derbas nake. Yanî em bi hêvî ne ev tişt jî şaş neyê fêmkirin wek mesela ku gelek tişt di di dinyê de şaş hatine fêmkirin. Mîna înternêt çêbûyî ji bo çi û em ji bo çi istixdam dikin. Mîna ku meselen sîlah çêbûyî ji bo çi û em ji bo çi istixdam dikin. Ev tiştana giş şaş hatine fêmkirin. Wek ana meselen merkûbin hene, motor meselen. Te dinare motor wê yek hatî çêbûye ji bo çi? Ji bo wesîla ke însan pê karê xwe bike. Lê çêtir e ema te dinare hinek radijêne û pê îz'acê çêdikin. Dikin wesîla îz'acê. Fe em bi hêvî ne ev tişt, ev rojên wilo û ev werşatên ku çêdibin û ev bangê ku tûndiya dijî jinê Ji aliyê xwişka jinê ve şaş neyê fêmkirin, ne ge wela ino tişteke wela tê ra ji şûrê xwe tê hemberî zilam bisekine na. Gerek wilo neyê fêmkirin. Silav û rêzê me ji we re û çi strana ku ana derkeve em diyarî çi kesê ku dengê me çi wan em diyarî wan dikin û silav û rêzê me ji we re. Gelekî spas mamosta Îmac bo nêrînin te yî xweş tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Em jî cejna jinên di malbata te de bi tevahî pîroz dikin. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin. Nêrînê xwe derbarê mijara me pêşkêş bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin. Serjimara me 429566. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re gul û xûnav ji her kesê ku li me guhdar dikana û dengê me dikêjê û anhagê têkilîk dib me re yên bêjin siba te bi xêr. Çava ya rojê Ser sera û ser çava bavî Fadî. Çawa ne eyda we pîroz bê. Wî gelekî spas ji te re eyda te jî pîroz be. Sax be ya jina hemû pîroz bê ya Gelekî spas ji te re. Ya ya dayika xasatan ya dayika me dayikê xwe ji bîr kirine law. Ne. Erê were qurbana î me yê gona ris be çiwa destê dayika xwe wilo zekiran bê bê çend heyva raştiyê û çend heyva şîr daye û çend heyva çend sala xwedî kiriye û heta gihandiye vê derecê. Û bi gerefêtayî wê zê û li bedlî wê zê ne û çiqa xwe difixfixênê. Ew ê ew dayika hena ki feqîrê li ber hêta darê ku li erdê dixê li erdê dixê. Ji ka çi dibêjê dilê xwe da. Belê. Û behsa kê dikê? Behsa ekîd ne kurê xwe dikê, behsa bûka xwe dikê. Ne. Ew kilîd e yanî ez mueked im miyê bil miyê. Na kur şêrîn e nikare dawa wê qala wî na bike. Erê ê. Kurê wê na şêrîn e li ber dilê wê na. Na le got şêrîn na. Ekîd yek hatiye kurê revan ya. Erê. Erê. Erê ji bo rûlo. Erê wala. Gelekî spas belê kerem bik bavê Fadî. A de vica saeta we xweş. Nehiyekê zê ji bo şerhênim ji bo. Kerem bik. Ya ya el irth. Belê. Te dît wextê ku niha di mentiqa me de wextê bav dimirê kî diwerisênê kur diwerisênê yanî el exleb. El exleb ev bi adet teqalîd me werisandiye. Belê. Ew û wextê em ê wextê niha em keça didin mesela niha em ê bêjin du keçê min in û sê kurê min in. Belê. Wextê ez keçeyê xwe bidêm yanî ez wextê ku malê min bi xwe re bibe. Yanî meselen dikan bê, erd bê, ji te re bêjim mal bê, zêr bin. Û bil muqabil xwedê got ez jinekê zarê xwe re bênim bûkê ew jî wilo bi xwe re bêne. Temam? Belê. Fel vê dirê mana tu xwedê got ev tişt nîne mana tu tewazunek heye. Ez didim, ez keçê xwe didim bîdûn û êrsa malbava xwe bi xwe re bîne û ez bûkê jî tênim bî teban bê bê bêne û ya got ez didim jî kê bê got bi xwe re bibê. Fe îzen mana tu di mentiqeya me de tewazunek heye. Muttefiq li serê ev keza sal ev hezar sal. Ez dibêjim wextê ku tu werî xweşik bidersênî cemî newahiya ve xelel nakeve îqtîsada mentiqê de. Ka erd bê nafetitê, ka dikan bê nafetitê, ka xeyo pênc keçê min in û pênc kurê min in û ka dikan kem heye ez ê çilo bloka ez ê wa leva kem ez ê çilo leva kem ya ez ê wê ê firotin. Te nas kir? Belê. Fa heqê vê va keçikê ha nakî wextê ku çine cem xelkê çine cem wextê ku yekî xwe dikin ev keçikê ha nakî. Tişkî bi xwe re nabin û wextê ez têrîm jî tişkî bi xwe re nayênin. Feîzen mana tu li vê dirê tewazunek irsî heye. Belê çima nabe? Çima wextê keç bêce, wextê keça te here cem malekî dî, tiştekî destê wê de hebe, piştgirtî jê re hebe di warê aborî de. Her wiha dema ku tu keçekê bînî ji kurê xwe re, bûkekê tê bîne, ew jî piştgirtiya wê hebe, belkî fedî bike bêkanî. Na weke min ji te re gotî yanî ez bêjim ez Belê te got ku tewazun heye ji be belê. Wê ê wê bê wê ê. Belê me wilo fêm kirî ku tewazun heye û her tişt temam e okey. Lê di vir de dema ku mafê xwe bistîne ji ber ku mafê wê ye. Hatî nivîsandin ku mafê wê ye. Bilê ku kêm bijî lê dîsa kê mafê wê ye. Heqê wê ye tiştek piştgirtî yî jê re. A ez ê nahya eleqa îctîmaî ji te re bişerxênim. Belê. Ez ê bêjim ew keça ku de'w li teban bav mir çû de'w li biraya kir. Ew xweha hanakê ku stand heger çend lo gihanê de ji wê dikanê, ew heger meselen heqê dikanê 5 milyon bû, em vê bê sed 200,000 gihayê da. Mana wê nakê ev ev de'w kir, heqê wê ya. Heqê wê. Temam? Belê. Heqê wê ya. Mana wê nakê em bûn wek Ewropa, yanî nema eleqeta îctîmaî, atifî, sîlet-ir-rehem, ev tiştê hanakê ne bi nabeyna wî wî birayê, wa biraya û wê xwehê Çima? Nema dimînê. Çima? Xilas bû Erê çima me wilo ev raman, me wilo fêm kiriye? Me wilo fêm kiriye halo yanî. Erê aha ev ne şaştî ye. Taban. Divê çareserîk jî li wê danê. Ekîd şaşîtî ya. Ekîd wextê ku niha ew keç dawa heqê xwe bikê, heqe bil muqabil, bil muqabil wê wek pê Ewropa emrê bû 18 sal tu tu bira, tu xweh, tu bav, tu dê, tu nema nas dikê. Îzan mana tu tiştekî tewazunek di vir de jî heye, eleqeteke îctîmaî jî heye. Wextê ku jin cihê xwe xira nakê, û diçê mala zilamê xwe û li wê dirê hemû tiştê jê qedimandin bil muqabil wek va keçê dîtirê. Yanî yanî tewazunek heye ji te dibêjim. Ev keza sal serê muttefiqe mujtema ka bê îşke çend sala çê bûwa helbet tewazunek heye helbet mujtemaetin hatine berî sedê sala du sedê sala hezar salî hatina gihane vê sîxetê yanî ne enu ji ber xwe ve wilo hatiya. Belê lê lê bavê Fadî tu dikare belê. Em werin ve edata ve teqalîda ve sîlet rehem vê eleqetê îctîmaî em bixeynin îhtîmal heye xelel bikevê tewazun di mentiqê de heta di eleqê îctîmaî bilkamil de. Belê belê ev nerîna te yî lê ez dibêjim çima me şaş fêm kirî dema ku keç mafê xwe bistîne ti pirsgirêk tune yî çima ê xeyt têkeve navbera wê û birê wê de ji ber ku raştî mafê xwe niraştî tişkî giran yan jî rahiştî ma ji heqê birê xwe rahiştiyê xwariyê. Heqê wê ya. Belê. Heqê wê ya gilhê bikê. Heqê herê mehkemê. Heqê wê herê. Na na me negotî bigê mehkemê lê bi razîbûna her du aliya. Ne wextê ku ez te dibêjim ez wextê ku herê mehkemê îzel mana tu li vê dirê xelek xiste tişkî dî da. Fe çima jin naçê mehkemê? Çima jin qirka birayê xwe nagirê? Belê ma çima ma çima bira ji ber xwe vinadê? Aha li vê dirê vê ca li bi ser bira ev nake eleqe ma ne got sîlet rehm heye eleqe îctîmaî heye pişta vê xwe hê disekinê heta heta mematê yanî wextê got bi haceta heta zilamê feqîr bê gereke alîkariyê bike gereke şiqê jê got doho keçikek bû got got ez yekî bikim bavê min şiqeke min kirê teyib xemnak hê bavê sax e yanî ne meqûl e ev em nabêjin wela wextê hemû tişt bira ji xwe re bir û xwe avêt. Belê. Û dê avêt. Xwe û dê bilexes. Xwe û dê bi mesûliya va na wextê ku bav dimirê. Belê. Yanî avêtin ekîd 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 wê di musteqbel de wilo çêbê. Ji ber ku hatiye avêtin yanî. Belê. Bira tenişandine, xweyê xwe tenişandine, dayikê xwe tenişandine, li bişara hiştina û ekîd wê wê pîrek bela vê eleqeta îctîmaî ekîd wê avêjê. Ji ber ku gelek şert ne xeyrandin, fe ev jî wê ê xeyrandin û ez muteekid im yanî belkî cîlek bê du cîl bê, Wê xwe hemûyê bistînin û ji heqê we ya. Belê, em bi hêvî ne ku ev eleqatê îctîmaî xera nebin dema ku jin yan keç mafê xwe yê biçûk bistînin. Ku di vir de tu dibêjî ku gistan çû mehkemeyê gilî kir, de em naxwazin bikê asta ku here dadgehê, here mehkema gilî bike ta ku mafê xwe bistîne. Di vir de mêr, zilam, çi çûna mêr de ye yan jî çûna nok bi hevjîn e yan jî bi bav e yan jî bira ye. Ku mafê jinê ê gulkêleka wî disekine, mafê wê nas bike û ji ber xwe pêşkêşî wê bike. Negê dadgeha û negê xîlafata û nekeve negê asta dûrketinê civakî di nav me de. Lê li vê dirê zilamin hena di vê nahiyê de tenê zê ez ê teyîda te kim inu inu zalim hena. Em hêvî in ku ew zilim dawî bibe. Di vê nuqtê de biran hena zalimin xwê xwe tevêjin. Dayikê xwe tevêjin yaw ez dayika dibînim ber hêtika na. Ber hêtika dimirin. Xwedê ku herine mehkemê ez pişta we digirim. Em bi hêvî in ku ev rengê wilo nemînin û bi dawî bibin. Heye bes em bi hêvî in ku bi dawî bibin. Ew key wilo lê kî wilo li wî zilamî dikey? Dîsa jin wilo lê dikey. Belê ji ber ku bi atîfa xwe tehekumê pê dike. Dîsa jin jin tehekumê zilam dike. Zilam li vê dinê adetekî adet istiglal e. Adetek istixdam dike didê wê dayikê didê wê xweha. Kî ya jina wî ya û wextê ku dayikê jî istimel dike didê jina wî ya. Fe her bi xwe jin vegerê daîma ji ser bêjim ez bêjin mujtema bilkamil a. Wextê jin selihî mujtema tê selhandin. Em bi hêvî nin. Em bi hêvî nin ku ev bang bigê. Înşallah. Înşallah. Û ji bo pêşbirkê berî te bigire. Li Diyarbekir çêbûye û li Ezmîrê hatiye veşartin. Em va mêj te binivîsînin bavê Fadî. Gelekî spas ji bo vê nerîna te. Tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me. Dema me jî ber bi dawî ve çû. Sîwan em bi hêvî ne ku mijara me îro gorî gorî dilê guhdara bû, gorî razîbûna wa bû. Ji ber ku bi rastî jin wek ganekê bavê Fadî jî got ku ji jin civak bi tevahî ye ne bes nîvê civakê ji ber ku ew berpirsiyar e ew mesûl e ser perçê di dua ji civakê ji ber ku wî xwedî dike wî natîne û ew wîna wek bê di jiyana pêşkêşî jiyanê pêşkêşî wî dike û di riya rast yan jî xwar û dema ku bandor vedigere ser wêna bi awayekî erînî yan jî neyînî Dibêje jin sedem e. Sedem e. Belê anha têkilîk di bi me re ye. Siba te bi xêr. Siba bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çawa ne? Wey tu sax bibî. Bavê kerdo. Ser çava. Ser sera ser çava bavê. Sax be Xwedê ser razî be. Min dixwest ez çend gotina di bi bergê hûn dibê îro cejna jinê ye. Belê kerem bik. Pêşî ez pîrozbaya hemû jinê Kurdistanê dikim. Spas ji te re. Û di rîsalê me hene yek zilama re yek jinê re ye. Ji ber ke her du şirîk in. Kerem bik. Destpêkê di wek berî ana ca Helez got, got mane jin ca min e û xwa min e û pîreka min e û keçika min e. Febitalî şirîka min î hemû tiştî ye. Belê. E. Lê lê di vir de îca di meqamê zilam de zilam bera fenê li jinê neke. E timî zilam fenê li jinê dike. Yanî mesela ez ê bê xwa min e. Ez wê istiglal bikim ji bo ku suxreyê min bike. Temam gava kê ku zilam karê malê karê derve bike, gava jinik karê malê bike eva ne suxre ye, eva şirîkatî ye. Lê istiglal heye. E, îca di îca di cîkî de jî di mîras de. Xwedê Teala berê emr kirî kes bera emra emra lê zêde neke û kêm neke. Behra keçikê di mal de heye eyngi behra wê na blokek be. Beriyana destbirakê min got ku wela dikanek û deh hebin û niza çawa ye. Bi Xwedê eyngi ne dikanek be gi nîv dikan bi 20 heba be wê behra keçikê bigihê. Belê lê wek anakê bavê Fadî jî min ketin vê nîqaşê di vê guftûgoyê de ku jin ew tenazul lê dike ji ber ku dema ku keça xwe bidim tenazul kiriye ez keça xelkê ji xwe re bînim wek bêzbûkekê ji kurê xwe re bînim ew jî tenazul dike ji ser mavê xwe li vir wek hevî çêbûye tensîq îctîmaî çêbûye ku di warê aborî de di warê îqtîsadî de xera nabe rewşa me ji ber ku em li ser wilo rabûnin. Belê. Ev ne tewazun îctîmaî ye ev aya nesb îctîmaî ye. Ev aya fenê li jinê dikin timî fen lê tê û çima timî mal ji zilam re dimîn bine. Keçika min îro ro gavakê gi çû mala zilamê xwe, gavak xanîk wê hebe, dikanek wê hebe, milkek wê hebe, malek wê hebe, ev malê keçika min e. Didi zilamê xwe ew şirîkê hev in, ew hurr in. Zilamê wê na gavakê gi bîrwer bibine heta bi ew mehr, ew zêr bine li cem kurda anakê em di mentiqa Cezîrê de zêrê pîrekê em dibê ê me ye, zêrê pîrekê ne ê me ye. Em istiglal dikin, em difiroşin, em pê îşê xwe dimeşînin, em heyata xwe berdewam dikin, lê heqê wê heqe roja qiyametê wellahî wê Xwedê ji me bixwaze vêna. A. Belê tu dibêje ev mafê jinê yê divê bigihêje. Ebeden wê bigihê ema ge ew wê da te ew tişkî din bes ev mesela ge em henekê xwe pê dikin meselen hevalkî me heyî mele ye. Hevalê min giş mele ne lilesef. Keçika wî nahî min got seyda min got behra keçikê xwe tê bide got yaxî ew naxwazin. Min got bin ez seyda gava tu didê layê xwe tu ji layê xwe re dibêjî tu dixwazi. Got na. Ê min got çima tu keçika xwe dixî vê ihracê tu dibê ma tu dixwazi. Behra wê ye ê wê çi tu jê re dibê tu dixwazi tê bidê yê û hew. Tênav dijê ti ti qey ti ti bi hesenakê didê. Heqê wê Xwedê Teala heqê wê xistî vî milkî de. Ti çirkirî jê bê wela na wela bira ji birê min re be. Na bira ne ji birê min re be. Çima wê ji birê min re be? Ev keçika sibe hat berdan wê herî kuê de? Wê herî ber destê jina bira. Ji ber gidê û bav wê bimirin. Ha? Na evaya fen evaya. Kes bera malê keçikê nexwe. Kes bera malê jinê nexwe. Lê Li hember wê namê bên piçkî ser jinê biştexilin. Destpêka ku li vê delce me di mentiqê digot hat gotin ku heqê jinê, pîrekê me gişa heqê xwe. Bi çekê xwe fêm kirin. Gişa çekê teng li xwe kirin, çekê li qisûrê ne li vê ştexelê taziyê li xwe kirin, ne ev mafê jinê ye. Mafê jinê di mejiyê wê de ye. Gerek mejiyê wê na pêş keve, heqê xwe nas bike û heqê zilamê xwe û birê xwe û cîranê xwe û hevala xwe va heqa fêm bike. Jin li cem me di mujtemeyê me de Xwedê Teala emir kiriye zilam qewam in li ser wa. Çilo qewam in? Karê wa radibin. Yanî ana ku em herin ser firnê. Maqûl gi pîrekek hebe ez rabim ez dora xwe bidim ez dora xwe nedêmê. Ev tişkî tebîî ye em ji ber xwe distînin û em rajin re bi tananê xwe em didênê. Em dikevin basê de pîrekek şipiya be em cî didênê. Ev aya ev ev aya tiştek Xwedê emir kiriye. Eh em ê mesela ez dirim karê malê hebe mesela vlog bi dehan bi ev bi ev bi ev karê zilam e. Lê ne mana xwe û pîrek evdala zilam e na. Pîrek şirîka min e. Bes pîrek bera vê îstixlal neke bê wela hurriyet el mer'a hurriyet el mer'a zê rabim bêy mêrê xwe derkevim ya zê çekna gi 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 zilamê min qîma wî na nayê va çeka el xwe kim li xwe kim na ev ne heqê te yê ebeden tu kî bi tu qîza kê bi tu pîreka kê bi ev ne ji heqê te yê çekê û iffeta jinkê û keçika û xweşbûna jinkê bine unsa wilo îştexalî gava gi mero dibêje wilo mero bi henanekê wilo mero dihiso ke inu tu dibê melaîket ê gava kê gi ev tişt çê dibin tu nema bi inûsetê dihise. Nema bi mer'a bi mana li mer'a dihise. Belê gengeşa gelekî xweş û nerîna te jî gelekî xweş e bavê Kardo gelekî spas ji te re lê dema me ber bi dawî ve çû. Belê te pirsa pêşbirka me nas nekir? Xwedê pirsa wê nas destpêkê de ez negiyam ser bes ez zanim li Tirkiyê lê li kê kîja bajarî ez nizanim. Belê gelekî spas ji te re bavê Kardo ji bo beşdarbûna te û ji bo têkiliya te tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê bi rastî nerîna te cihê rêzgirtinê ye û em spasiya te dikin. Wek ku got azadiya jinê yan jî pêşketina jinê di mêjiyê wê de ye bi taybet dema ku mêjiyê wê pêş bikeve helbet ew dikare mavê xwe mafê xwe bistîne û bi awayekî berfirehtir li ser bisekine. Her wiha di di mîras de dema ku mafê xwe jî bistîne ev ne xêrik pê dikin ku bidênê yan jî minetkê lê bikin ev mafê wê yê ji ezmana ev maf jêr hatî nivîsandin û divê bistîne û tê pirsgirêkê civakî jî çênebin. Lena têkilî dib me re yê me wê jî bigirin. Siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr. Eyda we pîroz be. Waya eyda te jî pîroz be. Wa hemî jina pîroz be. Zanê yanî herim lê dixist maşallah meşgul herim lê dixist maşallah meşgul bû. Belê spas Zoya. Sax bi Rebbî. Bi Xwedê ji bo cewabê ez ê bê bera li Îzmîr bim wek Firyal a Xerbî. Belê. Ji bo mijarê Tefahum esasê her tiştî ye. Tefahum yanî ne ev yanî ne jin zilam zelimîn ne zilam jinê zelimîn. Tefahum ji çi tê? Ji demîrê şiyar, demîrê sax. Gi demîr hebe mero kesî nazelimîne, mero heqê wî naxwe. Belê. Bêyî bêyî zilam nabe û bêyî jinê nabe. Yanî her du cî hevdû dikemilî Xwedê Teala her du ji hev re çêkirin. Ez ê piçkî biştexilm yanî bi kurtasî li ser yanî a mîras yanî mûsim tê ew zilam kari bi 15 milyonî zêr ji jinê xwe û qîzê xwe re bikire û heqê xwe xwe ji erdê nedayê dê û nabê xwe min ji te 50,000. Ne heqê ne heqê di gram zêr e. Bîra xwe xwe nabe bes qadir e here nîvê mehelik zêrkir bikire ji jina xwe û qîzê xwe re. Ew ew xwe hahan, ew xwe hahan, yanî ji qehra nava xwe re dibê zê dawa heqê xwe bikin, dibê di çi riyê re bi zê bistîne. Îca îca silet rehm li kur maye, yanî silet rehm li kur maye, heqê wê nadê û dibê xesbin enê xwe jî em nadin, yanî dibê bi darê zorê jî em nadin û dê vera silet rehm hebe. Ev xwe nar mala wî birî. Wextê ew bira heqê wê bixwe nar e. Yanî Xwedê Teala helal kirî em li cem xwe heram dikin. Em dibê eyb yanî em eybbûnê di ser herambûnê re dibînin. Tiştik şaş e, tiştik xelet e. Wellahil ezîm vê havînê hadîsak çêbû. Yekê dawa heqê xwe kir. Îştexaliya gibreyê jêr got, got zê demançê di destê layê xwe yî biçûk kir, heqê te fîşekik e. Got heqê te fîşekik e. Keçikê got, got ne hûn berra min bidin hûn ê min bikujin, keçikê got zê heqê xwe û stend. Û keçikê stend, keçikê got ka ka min bikujin. Û keçikê heqê xwe heqê wê ye. Yanî yanî 100 çewal erd e, jêr dikim çewalkî nadim te. Belê. Yanî wellahil ezîm diçûn sûkê yanî keçikê got ez bi ser wa çûm got nîvê mehela zêr jinê xwer kirî. Got 200,000 heqê hingulîskekê nedan min. Û ji heqê wê û wed'ê wê feqîr û layê wê jî tune ne. Yanî wed'ê wê madî te'ban e. Îca silet rehm li kur maye. Yanî wed'ê wê te'ban û birê lê nayê rehmê û bezexkê ew jina xwe û qîzê xwe dicexînin û xwawa feqîr yanî xwawa xwarinik xweş nexwariye. Silet rehm li kur mayî. Wextê ku silet rehm qut bibe bê em ê te qut bikin û tiştê Xwedê helal kir em ê heram bikin em ê malê te bidin te bes tê ji mala me qut bibe tê ji mala hemû birê xwe qut bibe bera ew silet rehm nemîne. Ew silet rehm qut dikin guneh nakeve histê keçikê de. Guneh dikeve histê wî birê wê gi heqê nedayê. Em bi hêvî ne ku banga te giya bi Zoya. Înşallah înşallah ya Reb îro heleqa we gelkî xweş bû bes Gelekî lilesef spas. weqt nema. Weqt nema wextê me jî bi dayê bû gelekî spas. Qisûr tune bileks em gelekî kêfxweş bûn bi nerîna te. Cejna te pîroz be. Belê gelekî spas Zoya ji bo beşdarbûna te ji bo têkiliya te me re bi rastî Çîroka ku te got cihê mixabiniyê ye ku ta roja îro tişkî wilo di devera me de çêbibe. Ji ber ku jin em timî ban dikin, timî em dibînin ku li ser li her derî tê bankirin ku jin civak bi giştî ye lê divê em piştgirtiya jinê bi awayekî fi'lî bigirin ne bi tenê nerîn yan jî gotin bi tenê bin. Belê anha têkilîk dib me reîs va tu bi xêr. Sibaha bi xêr û misk û xîtam me îro bûra. Misk û xîtam ser sera ser çava hêlîna delal. Û cejna we pîroz be. Û cejna te jî pîroz be. Û cejna hemî jinê cîhanê bi tevayî bi taybetî kurd jî ya li her kesî pîroz bikim. Spas bo te hêlîn. Û ji vê mijarê ez neaxivim. Belê. Yanî heleqe bi dawî dibe. Belê. Jê piştbirke we. Belê kirin. Hejdehê meha dozdeha sala 1996 wefat bû. Belê. Li ez li Ezmîrê bû. Belê. Hate veşartin. Me ji te nivîsa. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Gelekî spas Hêlîn. Spas. Misk û xîtam. Xîtam wiha misk. Misk û xîtam. Belê te jî qililopan dîrokê belê guhdarê me. Dema me bi dawî bû em pêvî ne ku îro roja jinê ya cîhanî rojek bi xêr û xweşî derbas bibe û mafê jinê bê stendin her wiha jin bi ramanê xwe pêş bikevin. Dubare em dibêjin cejna her jinê li seranserê cîhanê pîroz be. Spêdeya me bi dawî bû ta sibe ta sibe saet neh hûn bimînin di nava kêf û xweşiyê de. Ez dubare bûm Kaçeya Osman û hevkara min Sîwan Xelîl û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Belê lê berî xatirê xwe bixwazin û bi dawî bikin ez ê bînim bîra guhdarê xwe ku ana xelekeke nû heye ji bernameya Azarên Şûn Dîwara piştî spêdeya Hêvî FM wê bê weşandin ser pêlê 100.5 ez bi hêvî min hûn li wa guhdar bikin û kesê karibe alîkariya wa bike em ê bi war herin cihê wa. Belê. Û her dem. Bi hêvî FM re. Hûn bê hêvî namînin.